Դուք, կ'ըսէ, Աստծոյ գործակիցն էք։ Գործակցութիւն Աստծոյ հետ ամենամեծ արտօնութիւն աս է։ Օ Յիսուս, փառք ես։ Օ Յիսուս, արժանի ես ողջ փառքին։ Արժանի ես, որ ընդունես ողջ փառքը, Տէր։ Չկայ քեզմէ աւելի արժանի մէկը, ով Տէր Աստուած, որ կարենայ ընդունել փառքը, պատիւը քու ժողովուրդիդ կողմէն։ Տէր, մենք երկրի վրայ կը ճանչնանք քեզ։ Քու ներկայութիւնը մեզի հետ է, Տէր, քու ներկայութիւնը մեր մէջն է, Տէր։ Օ Տէր Աստուած, քու սրբութիւնը մեր վրայ է, Տէր իմ Աստուած։ Արիւնովդ տուիր քու սրբութիւնդ մեզ, որպէսզի, Տէր, մենք սրբութիւնէն անջատ ըլլալով, պղծուած ըլլալով, Տէր, իբրեւ հագուստ ընդունենք քո շնորհքը, Տէր իմ Աստուած։ Եւ այդ հագուստով ըլլանք սուրբ։ Տէր, մեր Աստուած, մեր Քրիստոս Տէր, որ մեռար ու յարութիւն առար։ Դուն ես մեր սրբութեան հագուստը, Տէր, ինչպէս քու խօսքը կ'ըսէ, որ Քրիստոս Յիսուսը հագէք։ Այո, Տէր, մենք քու հետ միասին ենք սուրբ, մենք քեզմով ենք սրբուած, առանց քեզ ոչինչ ենք ու պղծուած, բայց քեզմով, Տէր իմ Աստուած, մենք սրբուած ենք յաւիտեանս յաւիտենից։ Քեզմով փրկուած ենք, քեզմով ունենք յաւիտենական կեանք։ Հալելույա։ Ողջ փառքն ու պատիւը քեզ երկրի վրայ եւ ողջ փառքը քեզ երկնքի մէջ, յաւիտեանս յաւիտենից, օրհնուած Աստուած։ Ամէն։ Փառք քեզ, Տէր։ Հալելույա։ Բարձր ծափահարէք Տիրոջը։ Հալելույա։ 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 Մեծարուիր քու սուրբերու գովասանքով, Տէր Աստուած։ Քուկդ է ողջ փառքը, պատիւը։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Տէր։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Շնորհակալ ենք, որ ունինք այդ շնորհքը, Տէր, քու գահիդ առջեւ կենալու, Տէր։ Շնորհակալ ենք այն համարձակութիւնը մեզ շնորհելու, որ քու գահիդ առջեւ գանք համարձակութեամբ, Տէր իմ Աստուած։ Հիասքանչ է քու փառքը, Տէր իմ Աստուած, յաւիտեանս յաւիտենից։ Հալելույա։ Ամէն։ Փառք քեզ, Տէր։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Այսօրուայ քարոզը կ'ուզեմ սկսել հարցով մը, հարցումով մը, աւելի ճիշդ։ Ո՞վ ուրախ կ'ըլլայ, եթէ ինչ որ յայտնի մէկու մը հետ գործակցութիւն ունենայ, գործընկերութիւն ունենայ եւ իրեն հետ աշխատի, այդ մարդը իրեն ճանչնայ։ Ես այս հարցումը շատ տուեր եմ ի միջի այլոց, բայց այսօր յատուկ է այս հարցումը։ Ո՞վ այդպիսի ուրախութիւն կ'ապրի եւ ուրիշներուն կրնայ ցոյց տայ, ըսէ, գիտես, աս մարդ իմ թիւս գիտէ, ինք ինծի կը զանգէ, իրեն հետ գործակից եմ, իրեն հետ, մաքուր գրական հայերէնով ըսած, օրթախ եմ։ Հալելույա։ Ո՞վ ուրախ կ'ըլլայ, որ ինչ որ մէկու մը հետ, յայտնի մէկն է ինքը, ու իրեն հետ, ասանք, գործընկեր է, կը ցցնէ ինչպէս SMS-ներ եկաւ իրմէ, ինչպէս ինքը կը զանգէ, ինչպէս ինքը խօսելու ցանկութիւն կ'ունենայ, յայտնի մէկը, դուն պատկերացուր քեզի համար, ասենք, եթէ որ ապա աշխարհիկ ես եղած, ով էր քու կուռքը, ով էր քու համար ամենասիրելին, ինչ որ յայտնի մարդը, պատկերացուր իրեն հետ դուն գործընկեր ես, կը զանգես, կը խօսիս, օրուայ ընթացքին ինքը քեզի կ'հարցնէ ինչպէս ես, կրնայ քեզի ըսէ, ես քեզի շատ կը սիրեմ, կարօտցեր եմ եւ այլն, գիտէք, դուք շատ կը կարօտնաք։ Չէ՞, կարօտցեր եմ, վալլա, վալլա կարօտցեր եմ։ Երեք ամիս չզանգես, չի զանգիր, հենց որ տեսնի, վալլա կարօտցայ շատ։ Աս կարօտցողները, ո՞վ ուրախ կ'ըլլայ, որ ինչ որ մէկու մը հետ այդպիսի պատիւ ունենայ, որ համագործակցի։ Միայն ես եմ խենթ։ Ես շատ ուրախ կ'ըլլամ։ Ըսեմ ձեզի, ուրախ կ'ըլլամ, որ ինչ որ ատանկ ծանօթներ ունիմ, յայտնի մարդիկ են, որ իրենց կեանքի մէջ ինչ որ բան մը կը խօսիմ, Աստուածաշունչէն ինչ որ բան մը կ'ըսեմ, ինչ որ բան մը կը գրեմ իրենց, կը քաջալերեմ իրենց, ես շատ ուրախ կը մնամ, ընդհանրապէս։ Խենթ չեմ, ուրախ եմ։ Դուք ալ ուրախ էք։ Գործընկերոջ ինչ որ բաժին մը ունիմ ընելու։ Դուք ալ, վստահ եմ, եթէ նոյնիսկ ձեռք չէք բարձրացներ, ուրախ կ'ըլլաք։ Որ պարծենաք ալ, տեղը կայ, պարծենաք։ Գիտես ես որու թիւ ունիմ, ինք ինծի կը զանգէ։ Ես իրեն կը զանգեմ, ինք ինծի հետ կը զանգէ։ Missed call կ'ընեմ նէ, ինքը չի մնար, մէկէն ետ կը զանգէ։ Ու կ'ըսէ՝ ի՞նչ կայ, ի՞նչ եղեր է։ Ինչ որ յայտնի մարդ է։ Բոլորս ուրախ ենք, չէ՞։ Անշուշտ ուրախ ենք։ Ես այսօր կը խօսիմ այդպիսի բանի մը մասին։ Եթէ մենք կը մտածենք, որ արտօնութիւն ունինք, պատիւ ունինք այդպիսի մարդոց ճանչնալու եւ այդպիսի մարդոց հետ ընկերակցութիւն ունենալու, գործընկերութիւն ունենալու, ապա որքան աւելի մենք պիտի պատիւ ունենանք, պատիւ զգանք, յարգանք զգանք, մեծ արտօնութիւն ունենանք Աստծոյ հետ գործընկերութիւն ընելու համար։ Երկնքի Տիրոջ, ատ քու գիտցած աստղերուն ստեղծողը, վերեւը եղած ֆիզիկական աստղերուն ստեղծողը ըլլայ մեր գործընկերը։ Ամենամեծ արտօնութիւնը, ամենամեծ արտօնութիւնը, որ մենք ըլլանք Աստծոյ հետ գործընկեր, համագործակից, գործընկեր, գործակից, ընկեր, ասի է մեր այսօրուայ թեման։ Որ դուք չէք երեւակայեր ինչքան հրաշալի է, ինչքան հրաշալի է այսօրուայ թեման, ինչեր պիտի յայտնուի մեզի, ու հնարաւոր է որ քու օրհնութեան բացակայութիւնը այսօր գիտնաս ինչ պատճառով է, որ դուն օրհնուած չես, մինակ կը զգաս եւ այլն եւ այլն, ինչ որ սխալ բաներ կայ քու կեանքիդ մէջ, այսօր այդ հարցերուդ պատասխանը յստակ կ'ունենաս։ Ամբողջական աւետարանական ճշմարտութիւնով այսօր կը գիտնաս, որ ինչն է պատճառը, որ դուն օրհնուած չես, ինչն է պատճառը, որ դուն քու կեանքի մէջ դեռ ունիս խաւար տեղեր։ Եթէ այդպիսի բան կը մտածես, միտքիդ մէջ կայ այդպիսի բան, ուրեմն այսօրուայ խօսքը քեզի համար է։ Եւ եթէ չկայ ալ այդպիսի բան քու կեանքի մէջ, ես վստահ եմ, որ մասնակիօրէն բոլոր մարդոց կը վերաբերի այս բանը։ Կամ աւելի կը զօրանայ մարդը, ալ աւելի այսօր պիտի աճի։ Այսօր դու պիտի աճած, զօրացած այստեղէն երթաս ու կեանքդ փոխես, ճամբան, երբ որ ինքնաշարժով կու գայ, կ'ըսես. «Տէր իմ Աստուած, ես կը հռչակեմ, որ մեր եկեղեցի ամէն անդամի, մեր ընտանիքի ամէն անդամի կեանքը հզօր փոփոխութիւն ունենայ եւ այդ հզօր փոփոխութիւնով ալ մեր երկիրը փոխուի, ուր որ մենք կ'ապրինք»։ Ամէն, փառք Յիսուսին։ Ուրեմն, Աստծոյ եւ մարդու յարաբերութիւններու մասին տարբեր մարդիկ ունին տարբեր կարծիքներ։ Եթէ մէկու մը բարձրախօսը վերցնես, ինչ որ խօսափող վերցնես ու երթաս հարցախոյզ ընես փողոցի մէջտեղը, ըսես՝ «Աստուած մարդ յարաբերութեան մասին կ'ուզեմ որ խօսիս»։ Ամէն մարդ տարբեր կարծիք պիտի տայ։ Համաձայն էք թէ չէ։ Կարծիքները տարբեր են, բայց ես հիմնական երեքը առանձնացուցեր եմ։ Երեք հատը։ Հիմա եթէ առանձնացնենք, վստահ կարծիքներու, նոյնիսկ այդ մանր-մունր կարծիքները կը մտնեն այս երեքի մէջ։ Ըսեմ ձեզի, կան մարդիկ, որ կ'ըսեն նախ եւ առաջ Աստուած չկայ, ատոր մասին խօսք չկայ։ Ես կ'խօսիմ այն մարդոց մասին, ովքեր որ կը հաւատան, որ Աստուած կայ, եւ ինչ որ չափ կը հաւատան մարդ Աստուած փոխհարաբերութեանը կամ գործընկերությանը։ Գործընկերությունը աւելի խորունկ է, քան փոխհարաբերությունը։ Կրնայ փոխհարաբերությունը թշնամական ալ ըլլայ Աստծոյ հետ, եթէ դուն ապաշխարած չես։ Ապաշխարել ըսել է հաշտուիլ Աստծոյ հետ, ասի այսօրուայ բառով։ Առաջինը, մարդ կայ, որ պիտի ըսէ անկախ յարաբերութիւններ։ Ես Աստուծմէ անկախ եմ, կախեալ չեմ։ Աստուած իրեն համար զբաղած է տիեզերքի խառն գործերով, դժուար գործերով, արեւ կը հանէ, արեւ կը մտցնէ, ջուրերը կը խառնէ, ինչ որ բաներ կ'ընէ։ Աստուած զբաղած է թէ չէ։ Ձեզի կ'հարցնեմ։ Աստուած զբաղում ունի՞ թէ չունի։ Վստահ ունի։ Թէ մարդիկ կը մտածեն, որ միշտ գահի վրայ նստած է, ասանկ դիմաց կը դիտէ։ Կարգ մարդիկ այդպէս կը պատկերացնեն։ Հնարաւոր է նոյնպէս այս մարդիկ ալ այդպէս պատկերացնեն, ըսեն՝ Աստուած բան ու գործ չունի, իմ հարցերովս պէտք է զբաղի։ Այդպէս ալ կրնայ ըլլալ։ Այսինքն անկախ, ես եւ Աստուած անկախ, ինքը իր գործին, ես իմ գործին, ախպեր ջան։ Հնարաւոր է ասանկ, առաջինն է ասի, որ կապ չունինք մենք իրար հետ, փոխհարաբերութիւն չկայ, գործընկերութիւն չկայ, ամէն մէկը իր գործին է։ Երկրորդը, տէր եւ ստրուկ, տէր եւ ծառայ։ Մենք ծառայ ենք, մենք հոստեղ եկած ենք ստրուկ ըլլալու, ծանր լուծ քաշելու, տանելու, իսկ ինքը տէրն է, Աստուածն է։ Ձեզի ծանօթ է, մանաւանդ այս տարածաշրջանի ժողովրդի համար, որ մեր կողքերը կան կրօններ, որ կը քարոզեն Աստուած այնքան հեռու է, իսկ մենք ստրուկ ենք։ الله بعيد ونحن عبيد։ Աս է։ Հեռու, հեռու։ Ո՞վ ես դուն, որ մտածես Աստուած ով է։ Կամ ինչպիսին է, դուն ատքան համարձակություն ունիս, որ ըսես Աստուած ինչպիսին է, դուն ատքան խելք ալ չունիս, ոչ ալ պիտի համարձակություն ունենաս մտածելու, թէ Աստուած ինչպիսին է։ Մոռցիր, դուն քու համար կ'ապրիս, ինշալլա։ Եթէ Աստուած կամենայ, դուն կ'ապրիս։ Չի կամենար, չես ապրիր։ Վատ բան եղաւ, Աստուած մեծ է։ Լաւ եղաւ, Աստուած նորէն մեծ է, միշտ լաւ է։ Բայց իրենց սրտի մէջ ատքան ալ լաւ չէ։ Հասկնալի է, չէ՞, ինչի մասին է խօսքը։ Միայն այլակրօններու մասին չէ խօսքը։ Մարդիկ կան, որ քրիստոնեայ կը համարեն իրենց, բայց նորէն կը մտածեն, մենք ընդամենը ծառայ, պզտիկ, Աստուած մեծ, իսկ մենք շատ պզտիկ, ո՞վ ենք մենք ընդհանրապես։ Հող ու մոխիր ես։ Անարժան ես, էլ ուրիշ ինչ բառեր կ'ըսեն։ Ես եղած չեղածս, չկամ միայն, չէ, չկամ ես։ Ո՞վ եմ ես ընդհանրապես Աստծո դիմաց։ Աստուած շատ մեծ է։ Իսկ ես պզտիկ եմ։ Այսպես ալ կը մտածեն մարդիկ։ Եւ երրորդը, որ ամենաքաղցրն է, ամենահրաշալին է, եւ միակ ճշմարտությունն է, ասեմ, միակ ճշմարտությունն է հայր ու որդի հարաբերություն։ Հայր ու որդի գործակցություն, գործընկերություն, որի մասին կը քարոզէ քրիստոնէությունը։ Ամբողջ քրիստոնէությունը հայր եւ որդի հարաբերության մասին է։ Ըլլայ անառակ որդիով Յիսուսը կը փաստէ այդ բանը, ամէն ինչը որ հայրը կը սպասէ, կ'ըսէ, ինչ որ ունիմ քուկդ է, սիրելիս, դուն իմս ես, ես քուկդ եմ, Աստուած հեռու ինչ որ ստեղծագործ ուժ մը չէ, երկրագունդի մէջ եղած ինչ որ ուժ մը չէ, որ պարզապէս մենք կողքէն կը դիտենք։ Չէ, այդպէս չէ։ Աստուած հայր է, Աստուած մտերիմ է, Աստուած ընտանիքի գլխաւորն է, Աստուած շատ բարի է ու քաղցր է։ Ամեն։ Ասա երրորդ կետը։ Աստուած մարդ, հայր որդի համագործակցությունը, գործընկերությունը ճշմարիտ հիմքն է, հիմք ունի ու պատճառներ ունի։ Աստուած մարդ, հայր որդի հարաբերությունը, գործընկերությունը ճշմարիտ հիմք ունի ու պատճառներ։ Ի՞նչն է ատի։ Գիտէք ի՞նչն է։ Առաջինը, ով կրնայ մէկէն յայտնագործէ։ Դուն չես գիտեր, բայց ես գիտեմ, հոս կը կարդամ հիմա։ Ըսէ, ի՞նչն է։ Սերը։ Սերը։ Սերն է հիմք ու պատճառ, որ Աստուած եւ մարդ ունենան գործընկերություն, ունենան մտերիմ փոխհարաբերություն, որովհետեւ Աստուած կը սիրէ մարդուն։ Կրնայ ըլլալ Աստուած ինչ որ բան մը ունենայ այդ մարդու դէմ, այսինքն այդ մարդը մեղք գործած ըլլայ, ապաշխարած չըլլայ, դեռ կ'ըսէ հաշտություն պէտք է, բայց Աստուած կ'ըսէ մեզի սիրեց այն ժամանակ, երբ որ դեռ մենք մեր մեղքերու մէջն էինք։ Ինքը մեզի սիրեց։ Ուստի առաջին հիմքը մեր հարաբերության սերն է։ Երկրորդ հիմքը, ինչու Աստուած կ'ուզէ, որ անպայման իրեն հետ գործընկեր ըլլանք, ինչու կ'ուզէ, որ մենք փոխհարաբերություն ունենանք, ան ալ մտերիմ, հայր եւ որդի փոխհարաբերություն։ Տնօրեն ու աշխատող չէ, հայր եւ որդի, ըսէ տնօրեն եւ աշխատող չէ։ Չնայած այդ բանի մեջ մենք պէտք է ըլլանք, մենք նաեւ կ'աշխատինք, մենք նաեւ Աստծո համար ինչ որ գործ կ'ընենք, կը ծառայենք, բայց ատի չի նշանակեր, որ ինքը մեր բոսն է, մենք ինչ որ ստրուկն ենք, ու ինքը ինչ կ'ուզէ կ'ընէ, մեր վրայ կը պոռայ եւ այլ եւ այլ։ Աս պատկերացումը մենք պէտք է հանենք, քրիստոնէությունը ասոր մասին չի խօսիր։ Երկրորդ կետը այդ հարաբերության, գիտէք ի՞նչն է, որ մենք աճինք։ Անպայման ինքը մեր հետ ունի գործընկերություն, առաջինը հիմքն է, երկրորդը, որ մենք աճինք իր մեջ։ Աճ, ով կ'ուզէ իր կեանքի մեջ ունենայ աճ։ Երեխան որ չաճիր, կ'ըսեն թերաճ է։ Մենք պէտք է աճ ունենանք, մեր կեանքի մեջ աճ պէտք է ունենանք, մենք պիտի աճինք։ Մեր փոխհարաբերությունը, մեր լաւ բաները կեանքի մեջ պէտք է աճին։ Աստծո հետ փոխհարաբերությունը մեր կեանքի մեջ վատ բաները կ'ապաճին, այսինքն կը հեռանան մեր կեանքի մեջէն։ Կը պզտիկնան եւ կը հեռանան մեր կեանքի մեջէն։ Հասկնալի է։ Եւ երրորդը, երբ որ Աստուած կը սիրէ մեզի, երբ որ Աստուած իր հետ հարաբերությունով, իր հետ գործընկերությունով կու տայ մեզի աճ, ինքը կ'ուրախանայ եւ մենք ալ կ'ուրախանանք եւ մենք երջանիկ կ'ըլլանք։ Հասկնալի է։ Երբ որ աս երեք բանը խօսեցայ, դու մէկ բան պէտք է մտքիդ մեջ ունենաս, ծնող։ Ծնողը կը սիրէ իր երեխային, կ'ուզէ որ իր երեխան աճի, Ամէն ինչով, ինչպէս Յիսուսը կ'աճէր, թէ իմաստութիւնով, թէ հասակով, պէտք է մենք աճինք։ Այս կեանքի մէջ աճը միշտ պէտք է ուղեկցէ մեզի։ Եթէ բան մը կեցած կը մնայ միեւնոյն այդ գծի վրայ եւ ճահճացած կ'ըլլայ, ատի լաւ բան չէ։ Աստուած կը սիրէ, կ'ուզէ, որ մենք աճինք, ինքն ալ կ'ուրախանայ, եւ մենք ալ կ'ուրախանանք, որ փոփոխութիւն կայ, զարգացում կայ, աճ կայ, որ մենք առջեւ կ'երթանք։ Հետս ես։ Ամէն։ Մարդիկ հեռացած ու շեղուած են Աստծոյ այս ճշմարտութիւնէն, ցաւօք սրտի։ Շատ մարդիկ ու ցաւօք սրտի հենց քրիստոնեաները, որ քրիստոնէութիւնը լման աս է, եղածով աս է, բայց մարդիկ հեռացած են եւ չեն գիտեր, որ այս գործընկերութիւնը Աստծոյ փափաքն է։ Մարդիկ կը մտածեն, որ մարդու մը հետ աշխատիմ, ասինչ յայտնի մարդու հետ, չեն ալ հասկնար, որ Աստուած կը երազէ, որ դուն ձեռք մեկնես իրեն։ Հեռացած մարդ, նոյնիսկ հեռացած մարդ, մեղքերով լեցուն մարդ, ճահճացած, նոյնիսկ աթեիստ, աստուածամերժ, անհաւատ մարդ, Աստուած կը երազէ, որ իրեն գայ գրկէ։ Դուք զգացիք ինչպիսի Աստուած ունինք։ Աստուած չէ ստեղծած, որ մեզի նետէ աղբամանը։ Աստուած չէ ստեղծած, չէ ծնած մեզի, որ տանէ դնէ որբանոցներու մէջ, ըսէ՝ դուն որբ ես, պատահականութեան արդիւնք ես, ես քեզի պատահական եմ ստեղծած, սխալեր եմ, որ քեզի ստեղծեր եմ։ Մենք այդպիսի Աստուած չունինք։ Մեր Աստուած ամէն մէկուն իր անունով կը ճանչնայ։ Ամէն մէկուն Աստուած քեզի գիտէ անունով։ Կը լսես թէ չէ։ Ու քեզի կը կանչէ։ Իր վերջնական դատաստանն է, որ կրնայ ըլլալ, երբ որ դու մեղքով պատ շինելով հեռանաս, այն ատեն գայ ըսէ՝ քեզի չեմ ճանչնար, կամ քեզի չէի ճանչնար։ Բայց Աստուած քեզի կը կանչէ հիմա ներկայով, դուն հնարաւորութիւն ունիս Աստծոյ աջ ձեռքդ մեկնելու, ինքն ալ պարզած է միշտ, անառակ որդու օրինակը ատ է, որ ինքը միշտ սպասող վիճակի մէջ էր ու միշտ կը սպասէ քեզի, որ դուն դառնաս դէպի իրեն, իրեն հետ գործընկեր ըլլաս, իրեն հետ մտերիմ ըլլաս։ Ինքը ըլլայ ամենա, ամենա, ամենամտերիմ ընկերդ, որ քու գաղտնիքները ամէնը գիտէ, դուն ալ իր ներսը գիտես, իր էութիւնը գիտես, իր բնաւորութիւնը գիտես։ Քաղցր ընկերդ ըլլայ։ Ամէն, ո՞վ կ'ուզէ, թէ չէք ուզեր։ Ժողովուրդ, ամենասիրած քարոզն է ասի։ Նոր գրուեր է, բայց ամենասիրածս քարոզն է։ Ինչ քարոզ ալ որ կայ, ատոնք ամէն իմ ներսն են։ Օր մը մէկ ձեւով կը պայթի, օր մը միւս ձեւով կը պայթի, օր մը մէկ այլ ձեւով կը պայթի։ Ասի, բայց իմ ամենասիրած քարոզն է, գիտէք ինչ, ամենամեծ արտօնութիւնն է։ Տիրոջ հետ ըլլաս մտերիմ, Տիրոջ հետ ըլլաս գործակից, լսէ, գործակից Տիրոջ հետ, տիեզերքի Տիրոջ կողքը կրնաս կենաս դուն։ Տիեզերքի Տէրը քեզի կրնայ ժպտայ, ըսէ՝ քեզի գիտեմ։ Կը լսես թէ չէ։ Չկայ աւելի մեծ արտօնութիւն։ Ատոր համար ըսեր եմ, ամենամեծ արտօնութեան մասին կը խօսիմ։ Ամենամեծ արտօնութիւնն է ասի։ Եթէ մէկ հատ բան մը գիտես աւելի մեծ արտօնութիւն, ինծի ըսէ։ Քարոզը կը վերցնեմ ու կ'ըսեմ, ես սխալեցայ, Սուրբ Հոգին չեմ շարժուած։ Մէկ հատ արտօնութիւն մը, որ դուն Աստծոյ որդի ես, դուն Աստծոյ գործընկեր ես։ Կա՞ աւելին։ Փառք Աստծո, չկայ։ Ամէն։ Հալելույա։ Հիմա, շատ մարդիկ կը մտածեն, իրենց աղօթքներով, իրենց ապրելակերպով կը մտածեն, որ Աստուած մատուցող է եւ իրենք այս կեանքի մէջ կ'ապրին ինչպէս ռեստորան մը մտեր են։ Աստուած ջան, ասի տուր, Աստուած ջան, անի տուր, Աստուած ջան, չտուիր, նեղուեցայ քեզմէ։ Չեմ գիտեր, դուն կը խնդաս, որովհետեւ ճանչցար այդպիսի մարդ, թէ դուն կը խնդաս, որովհետեւ այդպիսին եղեր ես ալ։ Առտու կը բացուի, Տէր Աստուած օրհնէ այս օրը, լաւ օր ըլլայ, բարի տարիներ, բարի զատիկներ։ Ու իրար ատանկ բաներ միշտ կը մաղթենք մենք։ Ու մենք միշտ կ'ուզենք ունենանք, այսինքն ռեստորան մըն է այս կեանքը, Աստուած ալ մատուցողն է, շատ շուարած մատուցողի պէս ատեններ կը վերաբերուինք, որ դուն, ես քեզմէ ասի ուզեցի, դուն ինծի ասի բերիր։ Քեզմէ առանց սոխ ուզեցի, դուն սոխով բերիր։ Քեզմէ աղջիկ ուզեցի, տղայ տուիր, տղայ ուզեցի, աղջիկ տուիր, ու գնաց։ Դուք ստեղծագործէք, մնացածը ձեր վրայ, սցենարիուն, ձեր վրայ։ Քանի անգամ էք Աստծո ըսած, բայց Աստուած ջան, ես ասի չէի ուզած։ Քահքէն արմաւով չէ, ընկոյզով, ընկոյզով չէ, արմաւով։ Ու ասանկ կը նմանինք անդաստիարակ երեխաներու։ Աստծո անդաստիարակ, անկիրթ երեխաներու։ Ես ասի չէի ուզեր։ Ինչո՞ւ Աստուած ասանկ ըրաւ։ Բայց քեզի ո՞վ ըսաւ, որ ընդհանրապէս Աստուած ըրաւ։ Աշխարհի մէջ ինչ կը դառնայ, Մարդն Աստուծոյ չի ճանչնար, կ'ըսէ, ինչո՞ւ Աստուած մամայիս վերցուց, օրինակ, ինչ, շատ հարցումներ դրի, ինչո՞ւ Աստուած ասանկ ըրաւ։ Աստուած եկեր է, կեցեր է դիմացդ, ներողութիւն խնդրեր է, ըսեր է, կներես, որ ատանկ ըրի, որ դուն ատքան վստահ ես, որ ատի Աստուած ըրաւ։ Հələ քիչ է դեռ վերջի պայթումն ալ, ինչո՞ւ Աստուած պայթիւն ըրաւ։ Քեզի ո՞վ ըսաւ, որ Աստուած ըրաւ։ Շատ կներեք, ով ինչ անխելքութիւն ընէ, Աստծո վրայ կը նետեն։ Աստուած ըրաւ։ Կողքինիդ ըսէ, ինչ որ կը մտածես, Աստուած չըրաւ։ Եղա՞ւ։ Կեանքիդ մէջ ինչ որ չես ունեցած, ինչ որ դժբախտութիւններ ես ունեցած, ինչ որ նուազ-նուազ բաներ ես ունեցած, խաւար տեղեր ես ունեցած, Աստուած չէ ըրած։ Ասի սխալ պատկերացում է։ Եւ այդ մարդիկ օրհնուած չեն, քանի որ կը մտածեն, որ Աստուած նախ իրենցմէ հեռու է, իրենք ստրուկ են, ու Աստուած ինչ որ կը պատժէ, ինչ որ գործեր կը ձեռնարկէ, որ մեզի լաւ չըլլայ։ Աստուած ինչ որ կ'ընէ, ըսէ հետս միասին, ըսէ, Աստուած ինչ որ կ'ընէ, բարի է, հաճելի է ու կատարեալ։ Բայց որո՞ւ է հաճելի։ Կրնայ ըլլալ Աստուած ատեններ մեզի նեղի դնէ, նորէ մեր լաւի համար, գիտէք, չէ՞։ Երեկ աղօթեցի, երեխաներս էս վերջերս, Յիսուսին ըսի, արագ մը Ամերիկայի մէջ, ասենք, ռեկլամ, խաղալիք մը ռեկլամ կ'ընէ։ Վաղը ելնեմ, նա խաղալիք հոստեղ ըլլայ։ Չըրաւ։ Եւ բարեւ ձեզ։ Այսօր հովիւ Արթուրը կը խօսէր մանկութեան մասին եւ մանկութիւնէն ազատուելու մասին։ Մանուկներու վիճակ։ Եւ գիտէք ինչն է ցաւալին, որ մենք, ես միշտ խօսեր եմ այս բանի մասին, 50 տարեկան պամպերսով մանուկներու մասին, տեսեր էք։ Աս ձայնով, աս ձայնով, իրենք կ'ըսեն, Աստուծմէ ուզեցի, չտուաւ։ Կամ միւս հաստ ձայնը, որ կանացի ձայնը, ատի չեմ ուզեր հանել։ Քա, կ'ուզէք կոր չի տար շտը։ Կներես։ Դուն դրացի տուն չես գացած, որ սուրճը շաքարով տայ, առանց շաքար։ Քա շաքար, 10 դգալ կնետէ։ Բայց քաղցր չեմ սիրեր, չխառնես։ Ու մնաց տակը։ Կներեք, այս կեանքը ռեստորան չէ, ոչ ալ Աստուած մեր մատուցողը։ Ամեն։ Փառք Յիսուսին։ Ո՞վ լսեր այսպիսի բառ մը, մուննաթ։ Միննեթ, հա, միննեթ։ Ինձ շտկեցին քերականութիւնս։ Ազալ, ըսենք, թող գրեն հայկական բառարանի մէջ, մաքուր գրական հայերէնը մէկն է։ Ըսենք, միննեթ կու գան Աստծո վրայ։ Ինչու՞ է, ըսենք, ինչու՞ ընենք, ինչու՞ է ընդհանրապես հայ ծներ եմ։ Տեսնես թարգմանողի վիճակը հիմա ինչ է։ Միննեթ, մունաթ։ Հայաստանցիներու համար մունաթ է, մենք ասենք քառակուսի կ'ըսենք։ Մունաթ, իսկ դուք միննեթ։ Սիրելիներ, միննեթ ու մունաթ չի գաս Աստծո վրայ։ Աստուած պարտական չէ քեզի, որ ինչ որ բան մըն է։ Աստուած ինչ որ ընելու էր, շատ զօրաւոր ըրեր է ու կատարեալ ըրեր է, ու սա կատարուեցաւ։ Հալելույա։ Փառք Յիսուսին։ Հիմա, մարդոց տեսակի մը մասին պիտի խօսիմ, որոնց դէմքը շատ հետաքրքրական է։ Ըսէ դէմք։ Դէմքը մէկ բառ մըն է, չորս տառանոց։ Ինչու՞։ Տեսեր ես ինչու դէմքովներուն։ Ինչու՞։ Զգացի՞ր, որ կան այդպիսի մարդիկ, կրնայ ալ դուն ալ ես։ Կներես։ Կը խօսիս իրեն հետ 3 ժամ, 3 ժամուայ մէջ, երեք անգամ 60 անգամ ինչու հարցումները կու տան։ Ինչու անանկ, ինչու անանկ, ինչու անանկ, ինչու ասանկ։ Տարբեր են։ Ինչու իշտիրակ, ինչու կարա, ինչու սղծաւ, ինչու բղծաւ, չեմ գիտեր ինչեր եղաւ։ Աս ինչուներուն կը ճանչնա՞նք։ Սե ատեններ ես ալ ատ ինչուներէն եմ։ Աս ինչու տեսակի մարդիկ կան։ Ինչու տեսակի մարդիկ արդէն օրհնուած չեն, գիտէք, չէ՞։ Բայց մէկ հատ հարցում մը կայ, որ շատ հետաքրքրական է, որը հետո պիտի ձեզ ըսեմ, քիչ մը գաղտնիք կը պահեմ, հետո կ'ըսեմ, որ այդ ինչուն ինչի պէտք է վերածուի, որ երբ որ մարդը ըլլայ օրհնուած։ Ըսէ, ինչուս պէտք է փոխուի։ Հետո կ'ըսեմ ինչու, ինչին պէտք է փոխուի։ Որտեղ կը տեսնես, ասանկ, հարցումի նշանով, աս դէմքով են իրենք միշտ։ Աս անգլերէնի հարցումի նշան, չէ, լաւ, հայերէնինը լաւ է, հայերէնինը, երկու աչքերը, հարցումի նշաններ, աս պզտիկ պարոյկը որ կայ, ասանկ են, ինչու՞։ Զգացի՞ք։ Երբ որ այսօրվա քարոզը հենց յիշես, ինչուներդ կը վերջանան։ Փառք Յիսուսին։ Ուրեմն ձեր համբերութիւնը չեմ չարաշահեր։ Երբ որ ինչուն, լսեցի՞ք, տեսէք, դէմքս ինչու, ինչուն վերածուի ինչպէսի, այն ատեն ձեր կեանքը կը փոխուի։ Ըսէ ոչ թէ ինչու, այլ ինչպէս։ Երբ որ սխալ բան մը կեանքիդ մէջ կայ, հարցուր, սկսէ հարցնել, թէ Աստծո, թէ Աստծո մարդոց։ Հարցուր ինչպէս։ Ինչո՞ւ եմ այս վիճակի մէջ։ Ինչպէ՞ս դուրս գամ այս վիճակէն։ Ինչո՞ւ ես հիւանդացայ։ Ինչպէ՞ս բժշկուիմ։ Զգացի՞ք։ Ինչո՞ւ եմ աղքատ։ Ինչպէ՞ս հարստանամ։ Ինչո՞ւ օրհնուած չեմ։ Ինչպէ՞ս օրհնուիմ։ Փոխուա՞ւ ձեր կեանքը արդէն աս հարցումով։ Ըսէ, ինչուս պէտք է դառնայ ինչպէս։ Գիտե՞ս ինչու, ինչպէս կը դառնայ ինչպէս։ Աստծու հետ գործակցութեամբ։ Հենց Աստծո գործակցութիւնը կայ կեանքիդ մէջ, ինչուդ կը դառնայ ինչպէս։ Ու Տէրն ալ այդ ինչպէսի հարցին հենց պատասխանէ, արդէն օրհնուած ես դուն։ Հալելույա։ Դուն չէ, այդ ատեն չես օրհնուած, երբ որ արդէն Աստծո հարցուցեր ես ինչպէս, արդէն ամենաիմաստուն հարցն է։ Ատի սերը դուն աշակերտ ես, դուն կը սորվիս, ինչպէս ես պիտի դուրս գամ այս վիճակէն։ Ինչպէս ես օրհնուիմ։ Լաւ վիճակի մէջ չես, շատ լաւ վիճակի մէջ ես։ Ինչպէս մնամ լաւ վիճակի մէջ։ Ինչպէս պահեմ առողջութիւնս, ինչպէս փրկութիւնս մինչեւ վերջ պահեմ, Պօղոս առաքեալի ըսածի պէս, որ անձ կեցայ, հաւատքս պահեցի։ Ամէն։ Կը մնայ, որ արդէն արդարութեան պսակը վերցնեմ։ Փառք Յիսուսին։ Այ աս ինչպէս է, շատ լաւ է։ Շատ որակեալ է, շատ կիրթ է, շատ դաստիարակչական է։ Հալելույա։ Հիմա, կրնալ ալ մտնես դուն եկեղեցի ու լեցուն ինչուներ ըսես։ Ինչու՞։ Աստծո, ինչու՞, ըլսէ ինչպէս։ Օրինակ, կրնաս գաս ըսես, ինչու՞ է ասքան գործիք բեմի վրայ, ասի հոր ռեստորան չէ, ասենք թէ կամ ինչ կայ, համերգասրահ։ Համերգասրահ։ Չէ՞, եղե՞ր է ձեզ հետ, ես առաջին անգամ որ մտայ մեր եկեղեցի, չեմ հասկնար, համերգասրահ եմ գացած եկեղեցի։ Ինչու՞։ Ես ալ այդ ինչուներով մտայ եկեղեցի, հետո հասկցայ ինչպէս։ Որովհետեւ կ'ըսէ Աստուած, կ'ըսէ, այսպէս փառաբանեցէք ինծի։ Եւ ինքը կ'ըսէ, ինքը կ'ըսէ, ինչպէս պիտի փառաբանես Տիրոջը։ Հələ մէկ հատ հարցուր, թէ ինչպէս պիտի փառաբանեմ Տիրոջը։ 150 Սաղմոսը կարդա, գիտնաս ինչպէս։ Փաստորեն մեր եկեղեցին պատասխաներ էր ինչպէս հարցին, իսկ ես մտեր եմ կարծեմ ինչու։ Շատ կարեւոր է ասի։ Ըսէ հետս միասին, ըսէ, ես այսօր եկեր եմ Տիրոջս պաշտելու, որ իմ ինչուն դառնայ ինչպէս։ Շատ կարեւոր է ասի։ Փառք Տիրոջը։ Եկէք բանանք Եփեսացիս 2:10։ Եփեսացիս 2:10։ Վասնզի մենք անոր ձեռագործն ենք, ստեղծուածն ենք։ Անոր որու՞։ Աստծո։ Քրիստոս Յիսուսով ստեղծուած կամ հաստատուած բարի գործերու համար, որու ստեղծագործութիւնն ենք մենք։ Ձեր արեւմտահայերէնով աւելի լաւ է գրուած, ձեռագործ։ Ով գիտէ, որ ձեռի աշխատանք ընդհանրապէս սուղ կը գնահատուի, քան ինչ որ գործիքի։ Ձեռքի գործ է ասի։ Դուք համաձա՞յն էք։ ձեռքով ջանք դրուած, զօրաւոր ջանք թափեր է մէկը, որ ի վերջոյ ստանայ այդ արդիւնքը։ Հիմա կ'ըսէ, որ վասն զի մենք անոր ձեռագործն ենք։ Որո՞ւ ձեռագործն ենք։ Աստծոյ ձեռագործն ենք, Քրիստոս Յիսուսով ստեղծուած։ Ինչի՞ համար ենք մենք ստեղծուած, ինչի՞ համար ենք մենք ձեռագործ։ Աստուած ինչո՞ւ ձեռքով ստեղծեր է մեզի։ Բարի գործերու համար։ Ինչի՞ համար։ Օ, բարի գործերու համար։ Աստուած նախապէս պատրաստեց մեզ, որպէսզի անոնց մէջ քալենք։ Արեւելահայերէնի մէջ գրուած է վարուինք, բայց ինչպէս միշտ արեւմտահայերէնի մէջ գրուած է քալենք։ Երէկ լոյսը դրեցինք, յաջորդ քալելու այս շարունակութիւնն է, լոյս դրեցինք, դըք, ընինք, քալեց։ Լոյսը կը քալէ։ Փառք Յիսուսին։ Հիմա մենք ալ պիտի քալենք, Աստուած ինչպէս որ պատրաստեց մեզ։ Ինչի՞ համար պէտք է քալենք։ Ինչի՞ համար պէտք է քալենք։ Բարի գործերու համար։ Որո՞ւ ձեռագործն ենք։ Աստծոյ ձեռագործը, Յիսուս Քրիստոսով։ Այդ ինչի համար ենք մենք ստեղծուած։ Հալելույա։ Կ'ըսի հալելույա։ Փառք Տիրոջը։ Եկէք հիմա բանանք մարգարէ Ամովս 3:3։ Ամովս։ Հովել, Ամովս, Աբդիա։ Ամովս կը բանանք 3:3։ 7-ն ու 8-ն ալ կը կարդանք։ Ամովս 3, 3-րդ խօսք, 7-էն 8 խօսքերը։ Կարելի է, որ երկու մարդ մէկտեղ քալեն։ Արեւելահայերէնի մէջ գրուած է կը գնան, կ'երթան։ Ինչպէս միշտ հոստեղ գիտէք, քալեն, նորէն։ Կարելի է, որ երկու մարդ մէկտեղ քալեն, եթէ միաբանութիւն չունենան կամ համաձայնուած չըլլան։ Արեւելահայերէնի մէջ գրուած է համաձայնուած չըլլան։ Ինչպէ՞ս կրնայ միաբանութիւն ըլլայ։ Եթէ պիտի երկուքը քալեն, պէտք է միաբանութիւն ըլլայ, համաձայնութիւն։ Նոյնիսկ երկու սուրճ խմող իրար հետ պէտք է միաբան ըլլան, որ քալեցնեն։ Եկուր երթանք մեր տուն սուրճ խմելու։ Մէկը եթէ կ'ըսէ չէ, վերջացաւ, չքալեց։ Ինչպէ՞ս կը քալեն երկուքը, եթէ համաձայնուած չըլլան, միաբանուած չըլլան։ Ասի ես չեմ խօսիր, հա։ Ամովսը կը խօսի։ Աստուծոյ բերանն է խօսողը, Աստուծոյ մարգարէն է։ 7-րդ խօսքը. որովհետեւ Տէր Աստուած, որովհետեւ յիրաւի Տէր Աստուած բան մը չ'ըներ, ըսէ, բան մը չ'ըներ Աստուած, մինչեւ որ իր գաղտնիքը կամ խորհուրդը իր ծառաներուն, մարգարէներուն չյայտնէ։ Տեսէք, 8-րդ խօսքը, առիւծը մռնչեց, ո՞վ պիտի չվախնայ։ Տէր Աստուած խօսեցաւ, ո՞վ պիտի չմարգարէանայ։ Օ, եթէ Աստուած խօսեցաւ, ուրեմն պիտի գայ մարգարէութիւնը։ Աստուած խօսեցաւ, յայտնեց, մարգարէները ըսին, կ'ըսէ առիւծը մռնչաց, մարդիկ վախցան։ Ո՞վ չի վախնար առիւծի մռնչիւնէն։ Ձեր մեծամասնութիւնը։ Յիրաւի Տէր Աստուած բան մը չ'ըներ, մինչեւ որ իր գաղտնիքը, խորհուրդը իր ծառաներուն, մարգարէներուն չյայտնէ։ Ի՞նչ է ասիկա, եթէ ոչ համագործակցութիւն։ Ի՞նչ է ասիկա, եթէ ոչ գործընկերութիւն։ Աստուած բան մը չ'ըներ, մինչեւ իր ծառաներուն չյայտնէ, իր զաւակներուն չյայտնէ։ Կը լսէ՞ք թէ չէ, ասի հրաշալի արտօնութիւն է։ Դուն պատկերացուր, Աստուած քեզմէ անկախ չի գործեր, կը պատկերացնե՞ս։ Աստուած քու հետ կ'ուզէ համագործակցել։ Բան մը չ'ըներ, կ'ըսէ, մինչեւ չհամագործակցի իր մարգարէներու հետ։ Մինչեւ իր գաղտնիք, իր խորհուրդը չյայտնէ, իր մտածածը չըսէ, գիտես, աս բանը պիտի ըսեմ, ու կը մարգարէանայ մարգարէն։ Հրաշալի է, չէ՞։ Իր ծառաներուն, իր մարգարէներուն կ'ըսէ քեզի, անունովդ կը դիմէ, կ'ըսէ, աս բանը կ'ուզեմ ընել։ Նոյնիսկ որ Հին Կտակարանի մէջ մենք կը տեսնենք, Աստուած կ'ուզէր չարութեան համար պատժելու։ Կու գար իր ծառային կ'ըսէր, ասոր պիտի պատժեմ, համբերութիւնս վերջացաւ։ Գիտե՞ս ինչու կու գար կ'ըսէր։ որ բարեխօս է, մէկը, որ չընէ։ Եկաւ Մովսէսին ըսաւ, ես իմ բառերով կ'ըսեմ, աս տեղս հասցուց աստեն աս ժողովուրդը, աս տեղս, պիտի կոտորեմ ասոնց։ Զղջացի, որ ասոնց Եգիպտոսէն հանեցի։ Գիտես ինչու ըսաւ։ Մովսէսն ըսաւ. «Աստուած ջան, հաճիս, բան մըն ալ մի՛ ըներ։ Ասոնք արդէն ասանկ են։ Մի՛ ըներ բան մը»։ Լսեց թէ չլսեց։ Բան մը ըսեմ, ատեններ լսեց, ատեններ չէ։ Մենք կը տեսնենք, դէ լաւ, քու խաթր, բան մը չեմ ըներ։ Բայց ատեններ ալ, մինչեւ Մովսէս եկաւ, Մովսէսն ալ միաբանուեցաւ Աստուծոյ հետ, ըսաւ. «Եկուր ոչնչացնենք, ասոնց վերջանանք»։ Այսպիսի Աստուած ունենք։ Անակնկալ չի գար, նոյնիսկ եթէ Հեղի քահանային պիտի պատժէր։ Սամուէլ մանուկին ըսաւ, որ ես պիտի պատժեմ աս մարդուն եւ իր երեխաներուն։ Կրնայ ըլլալ սխալիմ, բայց կը մտածեմ այս մասին։ Գիտէք ինչու ըսաւ, որ ապաշխարէ, որ իր ճանապարհը փոխէ։ Գիտէք ինչու։ Մինչեւ իր գալը, եթէ Յիսուսը պարզ ելլէր ու գար, ժողովուրդ, բոլորս հող ու մոխիր կը դառնայինք իրական։ Կ'այրուէինք, կը վերջանայինք։ Մարդ ղրկեց իր դիմացէն։ Ըսաւ. «Գացէք դիմացս, պատրաստէք ճանապարհը»։ Ո՞վ էր եկողը պատրաստողը ճանապարհը։ Մէկն ալ ելաւ Յովհաննէս անունով, սկսաւ պատրաստել, որ կրակը գայ։ Ո՞վ էր կրակ։ Յիսուս Քրիստոսը, կենդանի Աստուծոյ կրակը ինքն էր։ Ելաւ, եկաւ։ Արեւին ճառագայթ, երեւակայէ։ Բայց դիմացէն մարդ ղրկեց, որ պատրաստէ, եւ յետոյ ալ ասանկ հարցում տուաւ, ըսաւ. «Ո՞վ ցոյց տուաւ ձեզի փախնելու դատաստանէն, բարկութիւնէն»։ Այսինքն նոյնիսկ Աստուած որ պիտի գայ, կ'ըսէ. «Ես կու գամ, մեղք ես, ապաշխարէ որ գամ։ Կամքովը չմեռնիս»։ Այնքան ողորմեց Աստուած մարդկությանը Յիսուսէն առաջ, որ Յիսուսէն առաջ Յովհաննէսին ղրկեց, որ մարդիկ ապաշխարեն, որ կարենայ այդ ապաշխարութեան մթնոլորտի մէջ Յիսուս գայ։ Թէ ոչ գալու օրուընէ մինչեւ երթալու օրը պիտի ըսէր. «Իժի զաւակներ, մինչեւ ե՞րբ»։ Ասքանը պիտի ըսէր, ուրիշ բան չկար։ Բայց գոնէ ապաշխարութիւն մը եկաւ, մարդիկ սկսան պատրաստուելու, որ Մեսիայի բերանէն դուրս եկած խօսքերը լսեն։ Ասքան ողորմած զօրաւոր Աստուած ունինք։ Կ'ըսէ, բան մը չ'ըներ մինչեւ մեզի չըսէ։ Մէկ հատ երեւակայէ ասոր մէջ ինչ մեծ օրհնութիւն կայ։ Ես կը խնդրեմ, Սուրբ Հոգիով կը հռչակեմ, որ այս օրհնութիւնը մնայ մէջդ։ Մենք գիտենք ինչ սեր է նեղուիլ, չէ՞, մէկէ մը կը նեղուինք, ու վերջ կը մնայ մեր մէջ։ Այդպէս լսէք Աստուծոյ խօսքը, թող մնայ ձեր մէջ։ Ուֆ, ասի ինծի։ Կրնայ այդպէս լսող ըլլայ հոստեղը։ Ասի, ես վերցուցի, ասի։ Քեզի կը պատկանի, ասի։ Աստուած քեզի կը յայտնէ։ Եթէ դուն իրեն հռչակես, որ ես քու ծառան եմ, քու մարգարէն եմ, քու ծառայողն եմ, Աստուած քու հետդ կը սկսի համագործակցել։ Կու գայ քեզի կ'ըսէ, ի՞նչ ընենք։ Անանկ չէ, որ ինքը չի գիտեր ինչ ընէ, քեզի պիտի հարցնէ, դուն իրեն խորհրդատու ես։ Ոչ, քաւ լիցի, ամենեւին ոչ։ Բայց Աստուած քեզի կը պատուէ։ Աստուած քեզի կը յարգէ, քու հետդ կ'երթայ։ Պատահականութեան արդիւնք չես։ Իր գործընկերն ես, իր երազանքի գործընկերն ես, լսես թէ չէ։ Հարցում, ինչպէ՞ս գրուեցաւ Սուրբ Գիրքը։ Ինչպէ՞ս գրուեցաւ Սուրբ Գիրքը։ Կը պատկերացնէք, Աստուած համագործակցեր է մարդոց հետ իր Սուրբ Գիրքը գրելու համար։ Ասի իր նամակն է։ Ասի իր նամակն է։ Ինչպիսի վստահութիւն, որ ձեռքը տայ մարդու գրիչ կամ այն ատեն գրիչ չէր, ըսենք թէ քանդակելով քարերու վրայ, մորթերու վրայ, կաշվի վրայ, դուք կը պատկերացնէք ինչպիսի մեծ վստահութիւն ունի Աստուած մարդու հանդէպ, որ իր խօսքը տուաւ գրելու մարդուն։ Ես ասի գրելու ժամանակ ինքս իմ անձը քննեցի, թէ եթէ իմ անունէն մէկը իմեյլ գրէ, ես երեք անգամ պիտի կարդամ։ Իմ անունէն նամակ մը, SMS մը պիտի գրուի իմ անունէն, տակը գրուի Սեւակ Բարսեղեան։ Քանի անգամ ես պիտի ստուգեմ, որ յանկարծ անանկ չըլլայ, որ իմ անունէն անանկ մեսիջ մը երթայ, անանկ ուղերձ մը երթայ, որ իմ անունս խայտառակ ընեն։ իր Սուրբ Գիրքը, իր Աստուածաշունչ կոչուած մատեանը գրեցին մարդիկ, ինքը վստահեց, ու մէջը չի գրուիր, որ կ'ըսեն կոր եղեր, ասանկ բան մը եղեր է։ Ատանկ չեն ըսեր, Աստուած ըսաւ այսպէս ու կը գրեն իրենք, այդքան համարձակ։ Կ'երեւակայես թէ չէ։ Միթէ հրաշալի չէ։ Սուրբ Գիրքը, Աստուածաշունչը հրաշք է։ Ո՞վ գիտէ, որ հրաշք է աս գիրքը։ Քանի անգամ ձեզի ըսեր եմ, հրաշք է աս գիրքը։ Ինձի համար ամենամեծ հրաշքներէն մէկը, իր մէջի ճշմարտութիւնը, իր մէջի կապը, խօսքերու շաղկապուածութիւնը, առաջնորդութիւնը, իմաստութիւնը, ասի հրաշալի է։ Բայց անիկա հրաշալի չէ այն պատճառով, որ Աստուած գրեր է։ Անիկա հրաշալի է այն պատճառով, որ մարդը գրեր է։ Շատ մարդիկ կրնան զարմանալ, ասեն, բայց ո՞վ գրեր է, մարդ չէ՞ գրած։ Եղեր է, որ մարդը գրեր է։ Մասնաւոր գրեր են, որ խելօք մնանք։ Ասանկ չընես, նայ անանկ կ'ընենք, հա, նայիր, հա։ Ըսած կա՞ք, կամ ձեզի ըսած կա՞ն, կը ներէք, որ եթէ դուք էք ու ձեզի ծաղրեցի։ Աս բանը, մարդը որ գրեր է այնպէս, որ մենք կը կարդանք այսպէս, հրաշալի է, չի կրնար մարդը այսպիսի բան գրել։ Հենց ատ է հրաշքը։ Ոչ թէ Աստուած վերեւէն նետեց, մէկ հատ տեսանք, ու կտեսնես Աստուածաշունչն է։ Աստծու ստեղծագործութիւնը այսպէս թէ այնպէս հրաշալի է, ամէն ջրվէժները, ամէն գետերը, ամէն ինչը, աստղերը, երկնակամարը, ամէն ինչ, դուն, նայ հայելի մէջ։ Հոն պիտի ըսես, «Վաու, ինչպիսին եմ ես»։ Բայց ասիկա մարդու ձեռքով գրուած խօսք, որ հրաշալի է։ Հրաշալի, իրաւ հրաշքներով լի է, բառիս բուն իմաստով հրաշալի է։ Կը կարդաս, կ'ըսես, ինչպէս հնարաւոր է մարդու խելքը այսպիսի բան գրել։ Կապուածութիւնը, ես ու դուն բան գրենք, ես իմ տունը, դուն քու տունը, ու երկուքս նոյն բանը, երկուքս նոյն հոգիով, չշեղինք։ Սիրելիներ, մեր եկեղեցիի անդամները իմ մասին, այս միկրոֆոնի մասին, այս երաժշտական գործիքի մասին բաներ գրեն, ամէնը տարբեր կ'ելլէ։ Ինչպէս եղաւ, որ բանի մը մասին ամէնը կը գրեն, եւ բոլորը նոյն հոգիով, նոյն կողմէն, այս կողմէն, այս կողմէն, լրացուցիչ, բոլորը համարժեք են։ Բոլորը համաձայնեցուած են։ Գիտես ինչու՞։ Որովհետեւ բոլորը համագործակցեր են Աստծո հետ։ Բոլորը Աստծո գործընկերներն էին։ Ատոր համար ով ինչ գրեց, ճիշդ գրեց։ Բոլորը այս անկիւնէն, ամէն մէկը իր ճաշակով, բայց Աստուած մխրճեր էր իր մէջ իր էութիւնը։ Եւ ըսեր, ես ու դուն համագործակից ենք։ Միասին ես քեզի կը ներշնչեմ, դուն կը գրես, հայերէն ինչ լաւ կը հնչէ, Աստուածաշունչ, իր շունչը քեզի տուաւ, միւսին տուաւ, 40 հոգի։ Տարբեր մասնագէտներ գրեցին Աստուածաշունչը, եւ այդ հրաշք գիրքն է մեր քովը։ Նորէն կ'ըսեմ, հրաշք այն բանի պատճառով չէ, որ Աստուած գրեր է։ Հրաշք այն բանի պատճառով, մարդը կարեցեր այդպիսի բան գրել։ Աստուած ոչ միայն կը գործակցէ մեզի հետ, այլ նաեւ ուժ կու տայ ու զօրութիւն կու տայ մեզի, որ մենք կարենանք կատարել ինչ որ բան մը անոր սիրոյ մէջ, աճինք եւ վերջն ալ ուրախանանք։ Հրաշալի չէ՞։ Ես քու տեղդ ըլլայի նէ կը պայթէի հիմա։ Ոտքիս վրայ կ'ելլէի, կայնէի ու կ'ըսէի հալելույա։ Մէկը կա՞ այդպիսի համարձակ, որ ոտքի վրայ կրնայ կենալ ու ըսէ հալելույա։ Օ՜, հալելույա։ Փառք Յիսուսին։ Նստեք Աստծո ներկայութեան մէջ։ Հօր եւ որդիի օրինակը, որ մեզի հօր սէրը, հօր խրատները, հօր գոյութիւնը ընդհանրապէս, տան մէջ ըլլալը մեզի ուժ կու տայ, որ մենք երթանք առջեւ։ Ենթավերնագիր հարցում մը. ինչո՞ւ Տէրը կ'ուզէ, որ մենք գործակցենք։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ Տէրը կ'ուզէ, որ մենք գործակցենք իրեն հետ։ Չէ՞ որ այսօրուայ վերնագիրն է ամենամեծ արտօնութիւնը։ Գործակցութիւն, համագործակցութիւն կրնաս գրես, գործընկերութիւն Աստծո հետ։ Ինչո՞ւ լաւ, ինչո՞ւ կ'ուզէ, որ մենք գործընկեր ըլլանք իրեն։ Չի կրնար ինքը մինակ ընել։ Առաջին կէտը, ինչո՞ւ կ'ուզէ, որ մենք գործակցենք, քանի որ կը սիրէ, հաճելի է անոր, երբ որ մենք կը յաջողինք։ Հաճելի է։ Հօր եւ որդու օրինակը, պապան անանկ չէ, որ տղաս նստիր, քերցիր, Ինչ կ'ուզես ըրէ, մէկ հատ ա քեզի կոմպիուտեր մը պիտի գնեմ, էկրանի դիմացէն չես երթար, դուն խաղցիր։ Ես ամէն ինչ կ'ընեմ, միայն հաճիս, խնդրանք մը, բերանդ բանաս, կերակուր դնեմ։ Ծնողք ասանկ են։ Կ'ուզեն, որ իրենց երեխաները աճին, զարգանան, չէ՞։ Չեն դներ ու մէկ հատ ալ ասանկ բերանը ծամեցնեն։ Ատի կ'ըլլայ ռոբոտ։ Ծամեցնել կա՞, ասանկ արտահայտութիւն չկայ հայերէնի մէջ։ Ծամես դնես բերանը, որ ինքը կլլէ։ Կ'ուզես համագործակցել, հաճոյք կը ստանայ, ինչ լաւ է, աս երեխան կայ հոստեղը։ Իր ծնողքը կը նային իրեն ու հաճոյք կը ստանան, երբ որ համագործակցութիւն մը կ'ըլլայ, ինչ որ բան մը կ'ըլլայ, որ ինքը մինակը ըրաւ, ատի յաջողութիւն է իրենց համար, աճ է եւ ուրախութիւն է, երեխան աճեր է։ Երեխան ինքնուրույնություն ունի, ինչ որ բան մը մինակը կ'ընէ։ Արդէն հասկացողութիւն ունի։ Դուք չէք պատկերացներ ծնողքի երջանկութիւնը։ Նոյնը Աստուած է, ատոր համար կ'ուզէ մեզի հետ համագործակցի, գործակցէ։ Եկէք տեղ մը կարդանք, Փիլիպպեցիներու 2:13-ը։ Փիլիպպեցիներու 2:13-ը։ Վասնզի Աստուած է, որ ձեր մէջ կը ներգործէ կամենալն ալ, ընելն ալ իր հաճութեան համար։ Նոյնիսկ այդ ընելուդ ուժը ինքը կու տայ, կամենալ, ինքը կամենայ, համար հետդ կ'ընէ։ Իր հաճութեան համար, հաճոյք կը ստանայ, երբ որ դուն ինչ որ յաջողութիւն ունիս, աճ ունիս, զարգացում ունիս։ Հաճոյք է այդ իրեն համար։ Ինք ունի հաճութիւն։ Անգլերէն ինչ լաւ կը հնչէ այդ, favor։ Favor է իրեն համար։ Դուն ալ իր favorite-ն ես, կը հասկնա՞ս, թէ ինչ հզօր բան է։ Իր լաւագոյնն ես, այնքան լաւն ես, որ Յիսուս մահացաւ քեզի համար։ Դուն մեղքերու մէջ էիր, Տէրը մահացաւ քեզի համար։ Այդքան պատիւ է ու արտօնութիւն է Աստծոյ հետ գործընկեր ըլլալը։ Հալելույա, ես ինծի կը պատռեմ, հալելույա։ Կը հասկնաք, ասի նաեւ իմ կեանքն է, երբ որ ես հնարաւորութիւն ունէի ինչ որ մեծ, ինչ որ մեծ մարդու մը, Հայաստանի մէջ ամենամեծ մարդու, ատանկ նախագահին մեծ կայ, այդպէս պաշտօնով, իր քով աշխատելու հնարաւորութիւն ունենալով, ըսի՝ ոչ, ես պէտք է աշխատիմ տիեզերքի արարիչի քով, հալելույա, եւ ոչ մի օր, ոչ մէկ վայրկեան չեմ զղջար։ Փառք Յիսուսին։ Աս է ամենամեծ արտօնութիւնը։ Երկրորդը, ինչու Տէրը կ'ուզէ, որ մենք գործակցենք, քանի որ գիտէ, որ սատանայի արգելքը կայ եւ կրնայ մեզի խանգարել, որ մենք առջեւ չերթանք։ Ատոր համար ինքը կ'ուզէ, որ օգնէ մեզի։ Կը լսէք թէ չէ, ինքը կ'ուզէ, որ մենք իրեն հետ համագործակցինք, որ ինքը օգնէ մեզի։ Մենք իր օգնութեան կարիքը ունինք եւ առանց իրեն ոչինչ չենք կրնար անել։ Եւ Ղուկաս 1:37-ը գրէ, որ Մարիամին ըսաւ ասի։ Տէրը գիտես ինչ ըսաւ։ Ըսաւ, որ նայիր, դու պիտի յղիանաս, երեւակայէ, կոյսը պիտի յղիանայ, բայց գիտէք ինչ ելաւ ոստեղը, որովհետեւ Աստծո առջեւ, վասնզի Աստծո քով բնաւ անհնարին ոչ մէկ բան կայ։ Բան մը չկայ անհնարին Աստծո քով։ Քու գործընկերոջ քով անհնարին բան մը չկայ։ Քու գործընկերոջ ամենամտերիմ անձի քով անկարելի բան մը չկայ։ Գիտէք ինչ հետաքրքիր է, դուք իրաւ պայթումի մասնակիցներ էք։ Դուք կանանք կրնաք ընեք, որ դիմացինը պայթի, բայց դուք հանդարտ նստիք։ Հանդարտ նստեր են։ Ձեր ամենամտերիմ անձին քով անկարելի բան չկայ, ժողովուրդ։ Ահա։ Ահա։ Երրորդը, ինչու Աստուած կ'ուզէ, որ մենք գործակցենք իրեն հետ, որովհետեւ գիտէ, որ առանց զօրութեան աղբիւրի ոչինչ չենք կրնար անել։ Ոչ միայն սատանայի արգելքը, երկրորդ կէտն էր, այլ առանց իրեն ոչ մի բան չենք կրնար անել։ Ոչ մի բան, նոյնիսկ շնչել ու արտաշնչել։ Տէր իր շնորհքը վերցնէ մեր վրայէն, մենք շնչելն ու արտաշնչելն ալ կը մոռնանք։ Եկէք բանանք Յովհաննէս 15, 4-էն 8 համարները։ Եղբայրս արի օգնէ։ Յովհաննէս 15, 4-էն 8։ Իմ մէջս կեցէք ու ես ձեր մէջ։ Զգացի՞ք ինչ համագործակցութիւն է։ Կ'ըսէ՝ իմ մէջս կեցէք, ես ձեր մէջ։ Սի մեր Աստուածն է մեզի ըսողը։ Ինչպէս ճիւղը չի կրնար ինքն իրմէ, իր անձէն պտուղ բերել, եթէ որթին վրայ, որթատունկի վրայ հաստատուած չըլլայ, նոյնպէս ալ դուք չէք կրնար, եթէ իմ վրաս հաստատուած չըլլաք։ Ես որթատունկն եմ ու դուք ճիւղերն էք։ Ան որ իմ վրաս հաստատուած է եւ ես անոր վրայ, անիկա շատ պտուղ պիտի բերէ, վասն զի առանց ինծի բան մը չէք կրնար ընել։ Կ'ուզէ որ համագործակցինք։ Կ'ուզէ որ գործընկեր ըլլանք իրեն հետ։ Կ'ըսէ՝ առանց ինծի բան մը չէք կրնար, առանց ինծի դժբախտ էք, կ'ըսէ Տէրը։ Անպտուղ էք, եւ անպտուղներու վախճանը կը տեսնենք մենք։ Եթէ մէկը իմ վրաս հաստատուած չէ, իմ հետս գործընկեր չէ, իմ հետս գործընկեր չէ, այդ արտօնութիւնը չի վերցներ իր կեանքի մէջ։ Անիկա ճիւղի մը պէս է դուրս ձգուած ու չորցած է, եւ կը ժողվեն զանոնք, եւ կրակը կը նետեն ու կ'այրեն։ Ով որ Աստծոյ հետ գործընկեր չէ, ինքնըստինքեան սատանայի հետն է գործընկեր։ Չկայ միջակը։ Չկայ մէջտեղինը, որ ես ոչ Աստծոյ հետ եմ, ոչ ալ սատանայի հետ եմ։ Դուն Աստծոյ հետ չըլլալով մէկէն սատանայի հետն ես եւ շատ մտերիմ ես հետը։ Կ'ըսես ինչպէ՞ս, այդպէս։ Չկայ երրորդ տարբերակը։ Անիկա ճիւղի մը պէս դուրս ձգուած ու չորցած է, կը ժողվեն զանոնք ու կրակ կը նետեն ու կ'այրեն։ Եթէ դուք իմ մէջս կենաք, իմ խօսքերս ալ ձեր մէջ կենան, ինչ որ ուզէք, ըսէ, ինչ որ ուզէք։ Ինչ որ ուզէք, պիտի խնդրէք ու պիտի ըլլայ ձեզի։ Ինչո՞ւ իմ աղօթքս չի պատասխանուիր, հարցի պատասխանն է ասի։ Ահա թէ ինչու։ Որ իր մէջ չես, ինքն ալ քու մէջ, եւ իր խօսքերն ալ քու մէջ, եւ եթէ իր խօսքերն ալ քու մէջն է, արդէն դուն ու իր խօսքերու հիման վրայ աղօթքը կ'ընես, ինքը չի կրնար, իր երազանքն է որ պատասխանէ, չի կրնար չպատասխանել ինքը, կ'հասկնա՞ս թէ չէ։ Դուն իր խօսքերով կը խնդրես, կ'ըսէ, իմ խօսքերս ալ ձեր մէջ, ու ինչ որ խնդրէք, իմ խօսքերուս համաձայն պիտի ըլլայ ձեզի, ինչ ալ որ խնդրէք։ Աշխարհի ամենահաջողակ անձերը, որոնք որ այս արտօնութիւնը կը գնահատեն։ Ասով իմ Հայրս փառաւորուեցաւ, որպէսզի դուք շատ պտուղ բերէք եւ իմ աշակերտներս ըլլաք։ Շատ պտղաբեր մարդիկ իրենց կեանքի մէջ Յիսուս Քրիստոսի աշակերտները, տիեզերքի Տիրոջ աշակերտները, տիեզերքի Տիրոջ գործընկերները, ահա ինչ մեծ, վեհափառ արտօնութիւն։ Հալելույա։ Փառք Յիսուսին։ Չկայ աւելի մեծ բան։ Չկայ։ Տէրը մեր գործընկերն է։ Այբ Կորնթացիս 3-րդ գլուխ 4-էն 9 համարները։ Այբ Կորնթացիս, Պօղոս առաքեալն է խօսողը։ Քիչ առաջ Յովհաննէսն էր խօսողը, չնայած Յիսուսն էր խօսողը, Յովհաննէսի բերանով։ Քանզի երբ ձեզմէ մէկը ըսէ, 4-րդ խօսք, 4-էն 9, Այբ Կորնթացիս 3-րդ գլուխ, կռիւներու մասին է սկիզբը, որ իրար հետ կռիւ կ'ընեն, կը բզկտեն, ես ասոր հետեւորդն եմ, ես անոր հետեւորդն եմ, ասոնց գլուխն է։ Քանզի երբ ձեզմէ մէկը ըսէ, թէ ես Պօղոսեան եմ, աս Պօղոսեանի թէ տայֆէ մը ըսէ, յարանուանութիւն մը ըսէ Լիբանանի մէջ։ Սրիան օրթոդոքս։ Ուրիշ, դուք ըսիք, ուրիշ, ըսէք, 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 տայֆէներ ըսէք մէկ հատ։ Ըսէք, ըսէք, ըսէք։ Առաքելական, կաթոլիկ, աւետարանական, լյութերական, սիրիական, հին, նեստորական, ասինչական եւ անինչական։ Դուք ի՞նչ էք։ Ո՞վ ինչ է, մէկ հատ ձեռք բարձրացուցէք։ Յա, հոս մէկը աւետարանական չկա՞յ։ Մէկը առաքելական չկա՞յ։ Կա՞յ։ Ո՞վ է, ո՞վ է, մէկ հատ ձեռք բարձրացուցէք։ Առաքելականները բոլորը թող ձեռք բարձրացնեն։ Մէկ հատ թող ձեռք բարձրացնեն։ Մէկը չկա՞յ կաթոլիկ հոստեղը, թող ձեռք բարձրացնէ։ Կաթոլիկ, կաթոլիկ ո՞վ կայ, ձեռք, օ, մէկը, օ, աւետարանական չկա՞յ։ Ժողովուրդ, ձեռք, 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 ուա, ուա, ուա։ Չկա՞յ որ ոչ մի բան է, թող ձեռք բարձրացնէք, այս երեքն ալ չէ։ Չորս հոգի ձեռք բարձր, չկա՞յ, չկա՞յ որ ոչ մի բան է, ասոնցմէ ոչ մի բան է։ Օ, կայ, փաստօրէն։ Տեսէք ինչ կ'ըսէ, բայց քանզի երբ ձեզմէ որ մէկը կ'ըսէ, ես առաքելական եմ, միւսը կ'ըսէ, ես կաթոլիկ եմ, միւսը կ'ըսէ, ասինչ եմ, անինչ եմ, ժողովուրդ, բառերը Թողէք։ Կ'ըսէ, չէ՞ որ մարմնաւոր էք, ասանկ ով որ կ'ըսէ։ Լսեցի՞ք։ Իւֆ։ Ո՞վ է ըսողը։ Աստուած։ Ոչ թէ աս տղան, աս տղան ո՞վ է որ։ Կը կարդայ ընդամէնը, հայերէն գիտէ։ Քիչ մըն ալ արաբերէն։ Քիչ մըն ալ ուրիշ լեզու։ Կը կարդայ, ընդամէնը բերան մըն է։ Կ'ըսէ, եթէ դուք կ'ըսէք ես Պօղոսեան եմ, միւսը ես Ապօղոսեան, չէ՞ որ մարմնաւոր էք։ Այսինքն հոգեւոր չէք։ Ասկէ վերջ գիտցէք ինչպիսի պատասխան պիտի տաք, ոչ թէ մարմնաւոր, այլ հոգեւոր։ Բայց ո՞վ է Պօղոսը կամ Ապօղոսը։ Ո՞վ է Պօղոս առաքեալն, ո՞վ է առաքելը, հասկցանք, չէ՞։ Առաքեալները ո՞վ են, կ'ըսէ։ Պօղոսը ինքը կ'ըսէ, իր անուան համար կ'ըսէ, միւսին անուան համար, միւս առաքեալ, Ապօղոս առաքեալ, Ապուլուս, հա՞։ Ո՞վ են, կ'ըսէ, ասոնք։ Տեսէք, կ'ըսէ հիմա պատասխանը։ Բայց ո՞վ է Պօղոս կամ Ապօղոս։ Պաշտօնեաներ, ընդամէնը։ Պաշտօնեաներ, որոնցմով հաւատացիք, եւ ինչպէս Տէրը տուաւ անոնց ամէն մէկուն։ Ես տնկեցի, Ապօղոսը ջուր տուաւ, բայց Աստուած աճեցուց։ Հիմա ո՞վ է աստուածական, ո՞վ է պօղոսական։ Ձեռք բարձրացու այն մարդը, որ պօղոսական է դեռ։ Իսկ ո՞վ է աստուածական։ Մէկ հատ ձեռք բարձրացուցէք։ Հալելույա, 98.9% որոշեց, որ իրենք աստուածական են։ Տէրը տուաւ անոնց մէկուն, ես տնկեցի, Ապօղոս ջուր տուաւ, բայց Աստուած աճեցուց։ Ուստի ոչ տնկողը բան մըն է եւ ոչ տուողը, հապա Աստուած, որ աճեցուց։ Աստուած, որ աճեցուց, տնկողը ու ջուր տուողը մէկ են, եւ ամէն մէկ իր վարձքը պիտի առնէ իր աշխատութեան չափով, վասն զի մենք Աստծո գործակից ենք, դուք Աստծո մշակութիւնն էք, Աստծո շինութիւնն էք։ Հալելույա! Դուք, կ'ըսէ, Աստծո գործակիցն էք։ Գործակցութիւն Աստծո հետ ամենամեծ արտօնութիւնը աս է։ Փառք Յիսուսին։ Հիմա պիտի փաստենք, փորձենք Ծննդոցէն Յայտնութիւն փաստենք, տեսնենք ինչպէս է Աստուած մարդ գործակցութիւնը։ Աստծո ու աստուածաշնչեան հերոսներու գործակցութիւնը։ Կ'ուզե՞ս դուն ալ աստուածաշնչեան հերոսներու շարունակող գործակիցը ըլլաս Աստծո հետ, թէ չես ուզեր։ Դուք գիտէք, որ Գործք Առաքելոցի վերջը ամէն չկայ գրուած։ Գիտե՞ս ինչու։ Ամէն գիտե՞ս երբ պիտի դրուի։ Երբ որ աշխարհը վերանայ եւ մենք Յիսուս Քրիստոսի հետ կ'ըլլանք, այն ատեն ամէնդ կ'ըլլայ։ Դուն քու ամէնը դիր ու գնա այս աշխարհի մէջէն։ Ասէ, ես իմ սեփական ամէնն ունիմ։ Գիտե՞ս ինչ ըսեր է ամէն, ճշմարիտ է, այո, թող այդպէս ըլլայ։ Դուն քու ամէնդ կը դնես քու մարմնի դիակ դառնալէն, կամ եթէ Յիսուս գայ անշուշտ, մէկէն հետը կ'ըլլաս։ Այն ատեն ամէնն է։ Այն ատեն կ'ըլլայ ամէնը ամէնի մէջ։ Քու ամէնը Յիսուս Քրիստոս ամէնի մէջ։ Իրեն անունն է ամէն։ Ո՞վ գիտէ, որ Յիսուսի անունը ամէն է։ Կարդացէք Յայտնութիւն գլուխը, այսպէս կ'ըսէ ամէնը։ Գլխագիրով։ Ահա թէ որն է քու ամէնը։ Դուն աստուածաշնչեան հերոսութիւնը շարունակող անձ ես։ Տեսէք, եկէք որմէ սկսենք, որ ամենականուխը ով էր։ Ըսէք, ով էր ամենականուխը։ Ամենասկիզբէն։ Մովսէս, Մովսէսէն արա, Նոյէն արա։ Ճիշդ պատասխան հոս է։ Ադամ։ Հանկարծ Աստուած կու գայ եւ կ'ըսէ, դուք գիտէք, որ Ադամը հայ էր։ Շատ մարդիկ Յայտնութիւն, ամա հայ էր, ինչեան էր։ Աստուածեան։ Ադամ Աստուածեան։ Աստուածատրեան, լսե՞ր էք։ Չէ, այն ատեն եան չկար վերջաւորութիւնը։ Բակունց, Սաքունց, լսե՞ր էք, ատանկ մականուններ լսե՞ր էք։ Արման Կադիմ էր, Ադամը Արման Կադիմ էր, հին հայ էր։ Չէ։ Դուք լսե՞ր էք Ունի, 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 Բագրատունի։ Ռշտունի, Վշտունի լսե՞ր էք։ Լսե՞ր էք։ Ադամ Աստուածունին էր։ Աստուած ունէր ինքը։ Ուրիշ բան չունէր։ Աստուած բերեց իր դիմաց, շարեց, ըսաւ. «Ադամ ջան, գործ մը կայ, պիտի ընես, մենք գործակից ենք։ Ինչչափ կենդանի կայ, պիտի դիմաց բերեմ, անուն պիտի դնես իրենց։ Դուն պիտի դնես անուն, ես չէ։ Ու կեցեր է Աստուած կը նայի, Ադամը կ'ըսէ. «Ասիկա վագր է, ասի առիւծ է, ասի էշ է»։ Սկսաւ կամաց, կամաց անուններ դնել։ Ասի կատու է, ընդհանրապես մուկ է ասի։ Սկսաւ անուն դնել Ադամ։ Կը զգաս, Աստուած չէր կրնայ Ադամին ըսէր. «Ադամ ջան, հիմա գացինք գազանանոց, նայիր, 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 Ադամ ջան, ասի առիւծ է»։ Եղա՞ւ, ի՞նչ է։ Ի՞նչ է։ Առիւծ, ապրես։ Այդպես չէր, չէ՞։ Ո՞վ դրեց կենդանիներու անունը, գիտե՞ս։ Ադամն է դրած կենդանիներու անունը։ Սա վալա մէկ հատ տես։ Մէկը կա, որ քեզի նման է։ Ադամն ասաւ. «Չէ։ Ասոնք ամէնը կենդանիներ են։ Ինձի նման մէկը չկայ, ոչ ալ ինձի յարմար մէկը կայ»։ Ու Ադամը սկսաւ երազել, որ մէկն է իրեն յարմար եւ իրեն համար լաւ։ Աստուած առաւ Ադամի մէջ եղած երազանքը, ո՞ւր է սիրտդ։ Իրեն հոս է։ Աստուած առաւ Ադամի մէջ եղած երազանքը, այդ կենդանիներէն անուն դնելէն յետոյ, հանեց, ըսաւ. «Ահա կեանք»։ Անունը ի՞նչ է ասոր։ Հոն ալ Ադամը կ'ըսէ իր այդ կնոջ անունը, իր երազանքի անունը դրեց Եւա, կեանք, եանի իրմով կեանքը կը շարունակուի։ Ընծուղտով չէ։ Ատեններս, վերջերս Եւաները, որ իրենց կը դնեն ընծուղտի տեղ, տեսե՞ր էք Instagram-ներու մէջ, ասանկ որ կը դնեն, ընծուղտ չէք դուք։ Կամ ուխտի տեղ կը դնեն իրենց։ Ասանկ կը նկարուին։ Ժողովուրդ, դուք ընծուղտ չէք, Ադամը Եւա տեսաւ, Եւա։ Հերիք է ձեր Facebook-ներն ու Instagram-ները ընծուղտի նկարներ դնէք։ Ատոր համար տղաքը չեն հաւնիր։ Տղաքը իրենց երազանք, իրենց սրտի մէջն է, Եւա պիտի հանես տաս իրեն, ընծուղտ չէ, ըսէ ոչ ընծուղտին, ըսէ Եւա։ Ատենները ասանկ կուռեցներ իրենց շրթունքները, կտես կոկորդիլոս կը տեսնես ընդհանրապես։ Ադամի սրտի երազանքը կոկորդիլոսը չէր։ Բոլոր Ադամներ, ո՞վ կայ հոստեղ Ադամ, թող ձեռք բարձրացնի, տղամարդ։ Ո՞վ կը սիրէ այդ Instagram-եան ընծուղտներուն։ Ոչ մէկ, տեսա՞ք։ Դուք ատոր համար ա տունն էք մնացած։ Ընծուղտը լաւ է դեռ։ Մնացածը էլ չըսեմ։ Ասի Աստուած Ադամ համագործակցություններ, գործընկերություններ, լաւ էր, հրաշալի էր։ Երկրորդը, Աստուած եւ Աբրահամ։ Ինչո՞ւ պէտք է Աբրահամը զոհէր Իսահակին, որ բարեխօսէր Ղովտի ընտանիքի համար, որ փրկուի։ Ի՞նչ կապ ունի, ինչո՞ւ, Աստուած մինակը չէր կրնար անել։ Բայց ընտրեց Աբրահամին, ըսաւ. «Քեզմով, քու հետդ համագործակցելով պիտի իմ որդին ի վերջոյ աշխարհ գայ։ Դուն պիտի, Աբրահամ, մտնես իմ ծրագրի մէջ, դուն ինձ հետ պիտի համագործակցես, այնպիսի քայլ մը պիտի ընես, որ դուն ցոյց տաս, որ Աստուած զոհեց իր միածին որդուն»։ Աբրահամը անանկ բան մը ըրաւ, որ յետոյ մարդը ինչ որ բան մը ըրաւ, որ ըսաւ, որ ահա ինչպէս ես զոհեցի իմ միածին որդուն, խոստումի որդուն, այնպէս ալ Աստուած պիտի ընէ։ Աբրահամը իր քայլով մասնակցություն ունեցաւ Յիսուսի գալստեանը։ Նախ ցոյց տուաւ, որ Աստուած պիտի զոհէ, ոչ թէ, եւ Աստուած ըսաւ. «Իսահակին պիտի չզոհես։ Հոն գառնուկ մը կայ, մացառուտներու մէջ կապուեր է, այդ գառնուկին զոհէ»։ Գիտէ՞ք այդ գառնուկն ով էր։ Յիսուս Քրիստոսը։ Զգացի՞ք աս հրաշք գիրքը։ Մարդը ասանկ բան չի կրնար գրել։ Աբրահամը ցոյց տուաւ Յիսուսի գալուստը, գործընկեր եղաւ։ Յաջորդը, կամ հոստեղը փրկութիւնը պատմեց, փրկութիւնը գառնուկով է։ Ադամը, որ հագաւ մորթուած գառնուկի հագուստը, ծածկուեցաւ եւ մերկ չելաւ Եդեմէն, Նորէն Յիսուսն էր մեռնողը։ Արդէն Եդեմի պարտէզի մէջ Յիսուսը մեռաւ։ Ադամի սխալի պատճառով։ Աստուած եւ Մովսէս։ Ինչո՞ւ պէտք է Մովսէսը անպայման գաւազանը պարզէր, ասանկ ընէր, որ ծովը բացուէր։ Հոս գաւազան կայ։ Իբր թէ գաւազան է։ Անունն ալ գաւազան է։ Լաւ, Տէր Աստուած ջան, չե՞ս կրնար ծովը հանգիստ բանաս։ Ի՞նչ պէտք ունիս խեղճ Մովսէսը գաւազանը պէտք է բարձր պահէ։ Ատքան երկար։ Ինչի՞ որ ծովը ճեղքուի։ Ինչո՞ւ Աստուած ջան անպայման կ'ուզես Մովսէսի հետ գործընկեր ըլլաս։ Ինչո՞ւ պիտի ինքը անպայման գաւազանը պարզէ։ Մէկ հատ փչէ, ի՞նչ կ'ըլլայ որ։ Դուք զգացի՞ք որ դուք ատ տրամաբանութեան հետեւորդներն էք, որ դէ թող Աստուած ընէ, ինձ ի՞նչ, գաւազանը պիտի պարզեմ, եա։ Գաւազան է, պարզէ, ի՞նչ կ'ըլլայ։ Գաւազանդ կը պարզես, ծովդ կը բացուի։ Չես պարզեր, ծովդ կը մնայ գոց, փարաւոնն ալ ետեւէդ քեզի խեղդելով կը մտցնէ, այդ ծովին մէջ կը խեղդէ։ Ըսէ, ես իմ գաւազանը պէտք է պարզեմ։ Դուն քու գաւազանդ կը պարզես, Աստուած ալ կը բանայ ծովդ։ Աս է Աստուած եւ մարդ համագործակցութիւնը։ Առանց քեզի բան մը չըներ գրուած է, առանց քեզի բան մը չըներ։ Աս է մարդկանց դժբախտութիւնը, որ կը մտածեն Աստուած պիտի բան մը ընէ։ Աստուած եւ Յեսու։ Ժողովուրդ, Յեսուն եկաւ, կեցաւ Երիքովի պատերու դիմաց, պիտի փլի աս պատերը։ Կրնար մտածել, Տէր Աստուած, վերեւէն մէկ հատ աստղ մը նետէ, թող վառելով, այրելով գայ, իյնայ աս Երիքովի պատերու վրայ, թող փլուի, ու ըսենք, վաու, աս ինչ էր, սուպեր։ Աստուած ըսաւ, պտտէք աս Երիքովի պարիսպներու շուրջ ու երգէք։ Երգէք, փառաբանէք, աղաղակէք։ Մեր Աստուած մեզ հետ է, նա պատերազմում է։ Դու պիտի երգես, որ Երիքովի պատերը փլին։ Չես երգեր, չի փլի։ Աստուած, մարդ, համագործակցութիւն, գործընկերութիւնը աս է, երանելի ես դուն, հետն ես։ Դուն քու բաժին, Աստուած իր բաժինը, ըսէ ամէն։ Յեսուն եկաւ տեղ մը հասաւ, գետ է, ինչպէ՞ս պիտի անցնի։ Լաւ, ի՞նչ կ'ըլլայ, թող կենայ, գետն էր, հոսող գետն էր, քչքչալով կու գար, Աստծու մարդը եկաւ հասաւ գետի ափին, ի՞նչ կ'ըլլայ, հրաշքով թող գետը կենայ։ Կեցաւ գետը, ժողովուրդ, մտանք մէջը։ Չէ, ըսաւ, ոտքդ պիտի դնես մէջը ու գետը կը կենայ։ Ինչո՞ւ։ Կը զգաս, որ բան մը չըներ առանց համագործակցութեան։ Աստուած գործընկեր փնտռող Աստուած է։ Ոտքդ մինչեւ չդնես Յորդանանի մէջ, չի կենար Յորդանան, պիտի հոսի միշտ։ Ասի քու հաւատքն է, ասի քու հաւատքի քայլն է, ասի քու այոն է, ասի քու հիմքն է, որ դուն կը դնես քու հրաշքներու համար։ Հալելույա։ Ասի Աստուած քեզի մեծ արտօնութիւն տուեր է, որ չես հասկնար։ Ինչչափ բան կայ, որ դուն պիտի ընես, դուն մտածես, դէ թող Աստուած ընէ, դէ թող ընէ, մինչեւ վերջը չըներ, որ դուն պիտի ընես։ Ըսէ Աստուած խելք տուեր է, Աստուած իմաստութիւն տուեր է, Աստուած օծութիւն ա տուեր է, խօսքն ա տուեր է, որ ճշմարտութիւնը գայ, քեզի ազատ արձակէ։ Որ դուն այսօր գիտնաս, որ ես բան մը պիտի ընեմ, Աստուած իր բանը։ Կրնանք ըսել 50-50, 40-60, ինչպէս կ'ուզես, տարբեր են ամէն դիպուածները, ամէն պատմութիւնները տարբեր են։ Գոնէ 1 տոկոսը դուն ըրէ, 99 ինքն ընէ, ատ մէկն ալ չես ուզեր ընել շտը։ Աստուած եւ Էսթեր։ Աստուած պիտի փրկէ հրեայ ժողովրդին թագաւորի ձեռքէն, որ Համանի ձեռքով պատժի մատնուեր էր, որ պէտք է ցեղասպանութիւն ըլլար։ Ինչո՞ւ Աստուած որոշեց աղջկայ մը միջոցով, ասի աղջիկներու Տէրը պիտի բարձրանայ, աղջկայ մը միջոցով փրկել ամբողջ հրեայ ազգին, որ Էսթերը համարուի Քրիստոսի նախապատկերը։ Կը լսէ՞ք, Էսթեր թագուհին Քրիստոս քարոզեց իր ըրածով։ Ամէնը, բոլորը հոստեղ, ամէնը։ Յեսուն ո՞վ է, նորէն Եշուա։ Եշուա, Աստուած փրկիչ ըսեր է։ Եշուան ի՞նչ ըրաւ։ Յեսուն ի՞նչ ըրաւ։ Յեսուն, Եշուան, ժողովրդին մտցուց խոստումի երկիր։ Յիսուսը, Եշուան, դուք կը լսէք թէ չէ, ես աս գրքի սուպերութեան մասին կը խօսիմ։ Յեսուն, Եշուան ժողովուրդին մտցուց խոստումի երկիր։ Յիսուսը, Եշուան ժողովուրդին մտցուց խոստումի երկիր։ Օյ, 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 օյ։ Միայն հոս կը գտնես ասպիսի բաներ։ Ասի մարդկային գրի հետ կապ չունի ընդհանրապես։ Մարդը ներշնչուեր է, Աստուծմով գրեր է։ Հիմա Աստուած եւ Մարիամ։ Հիմա եթե ամէն ժողովրդին թվենք, ամէնը կապ ունին, ամէնը։ Դուն կրնաս աս քարոզը 3 ժամ, 4 ժամ խօսիս միայն։ Ատքան հերոս կայ։ Աստուած եւ Մարիամ, թող Մեսիան գար, ինչպէս որ կար ինքը, թող գար։ Չէր կրնար գար Յիսուսը։ Բայց եկաւ, համագործակցեց, սուրբ աղջկան հետ ըսաւ. «Նայիր, քեզմէ պիտի ծնի, որովհետեւ ըսեր եմ, կոյսէն պիտի եղենայ, մարդ պիտի գայ»։ Չի կրնար վերեւէն այնպէս, ինչպէս որ Յիսուսը կայ, այդպէս գայ, որով մարդն էր պարտուած, մարդկային ձեւով պիտի գար, մարդ պիտի ըլլար։ Մարդն էր պարտուած, Ադամն էր պարտուած։ Մարիամ ջան, համաձայն կ'ըլլաս, որ ներսէս Ադամ մը գայ, Ադամ մը գայ ու քեզմէ ծնի, որպէսզի մարդ ըլլայ ինքը, նորմալ ծնած ըլլայ, բայց նաեւ մարդկային որեւէ մեղք չունենայ իր մէջը, որ յետոյ սատանայէն ետ բերէ այն, ինչ որ Ադամը կորսնցուցեր էր։ Մարիամն ըսաւ. «Միթէ անկարելի բան կայ իմ Տիրոջ համար, թող ըլլայ այդպէս»։ Վաու։ Աս ինչ հրաշալի էր այդ կնոջ հաւատքը, ֆանտաստիկ։ Որ գիտէր, որ պիտի բռնուի եւ քարկոծուի, որովհետեւ նշանածը պիտի ըսէ. «Ես կապ չունիմ աս երեխայի հետ»։ Դուք գիտէ՞ք ատի ինչ բան է հրաշալի աղջկայ մը համար։ Դուք մէկ հատ պատկերացուցէք ինչ դժուար բան էր, որ ինքը ըսաւ. «Այո եւ ամէն, ես պիտի տանիմ ատի»։ Սարսափելի էր, ժողովուրդ, քարերով կը սպանէին իրեն։ Բայց ըսաւ. «Այո եւ ամէն»։ Ու Տէրը նորէն համագործակցեց այդ այոյի եւ ամէնի համար, գնաց Յովսէփին ըսաւ. «Լսէ, եղբայր, մի աճապարէ արձակելու այդ աղջկան, շնութեան պտուղ չէ, ատի աստուածային Էմմանուէլն է իր ներսը։ Աստուած եկեր բնակուեր է իր մէջ»։ Կը լսէ՞ք թէ չէ, Յովսէփին ըսաւ, ասքան հրաշալի բան ըրաւ Մարիամը։ Հիմա Յիսուս, Աստուած եւ Աստուծոյ որդի Յիսուսը։ Նորէն Յիսուս եկաւ այս աշխարհ։ Ամենակարող Աստուած մարմնացած էր։ Ի՞նչ պէտք ունի համագործակցելու Աստուծոյ հետ։ Մէկն թող ընէ ինչ որ պիտի ընէ։ Կ'ըսէ. «Չէ, ես կը տեսնիմ Հօրս ընելով, եւ ես կ'ընեմ քայլեր այս երկրի վրայ։ Ինչ որ չեմ տեսնիր Հայրս կ'ընէ, չեմ ըներ ես»։ Վաու, աս է գլխաւոր պատկերը։ Ամէն մարգարէները եկան պատմեցին Յիսուսի մասին, Աստծո մասին։ Ամէն մարգարէները եկան պատմեցին Աստծո բնաւորութիւններու մասին։ Բայց Յիսուս Քրիստոսը եկաւ ցոյց տուաւ Աստծո երեսը։ Այսպէս է Աստուած։ Համագործակցութիւն կատարեալ, կ'ելլէր, կ'աղօթէր, կ'ստանար, կ'իջնէր, կ'ընէր։ Տէր Աստուած, ո՞վ է իմ աշակերտը։ Ասոնք են, ընտրեց, աս, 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 աս։ Պիտի քայլեմ ջուրի վրայ, պիտի քայլեմ ջուրի վրայ։ Պիտի այս ընեմ, պիտի այս ընեմ։ Յիսուս կրնար անկախ ըլլալ, բայց անկախ չէր ինքը։ Ցոյց տուաւ ինչպիսին պիտի ըլլայ կատարեալ մարդ այս աշխարհի վրայ։ Լսեցի՞ք թէ չէ։ Հալելույա։ Օհ, փառք քեզ Տէր։ Յիսուս եւ բազմութիւն։ Հիմա արդէն Յիսուս Աստուած եւ բազմութիւն։ Սիրելիներ, Յիսուսը կ'ուզէ հրաշք ընել։ 5000 կամ 4000 մարդ պիտի կերակրէ։ Սկիզբը 4000, յետոյ 5000։ Կը նայի, կ'ըսէ. «Կերակուր ունի՞ք»։ Աստուած կարիք ունի՞ կերակուրի, ժողովուրդ, մէկ հատ ինձ ըսէք։ Այն Աստուած, որը որ Պետրոսին ըսաւ. «Լսէ, քեզ հիմա բան մը ըսեմ։ Տուրք հաւաքողները եկեր են, գնա, ձուկ մը բռնէ, առաջի ձուկը որ կ'ելլէ, փորը բացած ձուկի ադամանդ մը կ'ելլէ, ամենուս տուրքը տուր»։ Այս Աստուած ինչպէ՞ս կրնար հրաշքով բազմահազարանոց հաւաքոյթը կերակրել, բազմահազարանոց եկեղեցի, 5000 տղամարդ, չհաշուած կանայք եւ երեխաները, ու այդ տղամարդիկ հրեաներ են, այս մեր դրացիներն էին հոստեղը։ Դուք գիտէ՞ք հոստեղի տղամարդիկ ինչպէս ժամը 1-ին կերակուր կ'ուզեն։ Մէկ հատ պատկերացուցէք, ինչ կ'ըլլայ, երբ որ ձեր կերակուրը կ'ուշանայ։ Ոչ թէ այնքան, ինչքան որ հոստեղ ատեն էր ծառայութիւնէն յետոյ կամ առաջ։ Ատանկ չէ, մինչեւ գիշերը լը չեն կերած իրենք։ Ի՞նչ եղեր են այդ մարդիկ։ Այդքան անօթի։ Աստուած նորէն ուզեց համագործակցիլ։ Ինչ որ մէկը կայ, որ պիտի մասնակից ըլլայ այս հրաշքին։ Երեխան եկաւ, ըսաւ. «Ես եմ»։ Ըսաւ. «Կը բաւէ»։ Քանի՞ հատ ունիս։ Եօթ հատ կտոր ունիմ։ Քանի մը ձուկ, քանի մը հաց։ Ինչի՞դ էր պէտք, Յիսուս ջան, այդ քանի մը ձուկն ու քանի մը հացը։ Դուն ատոր պէտք ունէիր։ Ծովերէն թող դելֆինները թռնէին գային հոդ տեղը։ Շատերու մտածելակերպը այսպէս է։ Թող դելֆինները, կետաձկները, թող ելնեն, ասանկ քայլելով գան, ինծի կ'ուզես ուտել։ Մարդոց համար հրաշքը աս է։ Բայց երեխայ մը ըսաւ՝ աս է։ Ես իմ զոհը ունիմ։ Զոհի վրայ կրակը թափաւ։ Կ'ուզէ համագործակցիլ հետը, չես վստահիր։ Ամբողջ Ծննդոցէն Յայտնութիւնը աս է, սիրելիներ։ Սա հզօր յայտնութիւն է, որ այսօր կը փոխանցուի ձեզի, որ դուն շատ կարեւոր մարդ ես, դուն քու ապագան կերտողն ես, դուն քու հրաշքները կերտողն ես, որով քու Աստուած գիրկը բացած կը սպասէ, ինչ պիտի ընես դուն, ոչ թէ դուն մտածես, ինչ պիտի ընես Աստուած, Աստուած կ'ըսէ, ես ամէն բան ըրեր եմ, դուն ինչ պիտի ընես։ Յիսուս եւ հարսանքաւորներ։ Մարիամը, գինին վերջացաւ։ Ժամանակը չի հասած, բան մը պիտի չըլլայ։ Լաւ։ Տակառները բերէք, ջուր լեցուցէք մէջը։ Ինչի՞դ է պէտք ջուրը։ Ջուրը ինչի՞դ պէտք է։ Դուն հրաշագործ Աստուած ես։ Տիեզերքը մատներովը չափող Աստուած ես։ Ինչո՞ւ ջուրը հրամայեցիր, որ հարսանքաւորները, ծառայողները ջուրը լեցնեն այդ տակառներու մէջ։ Եկան տեսան, ըսին ջուր չէ, գինի է։ Ու ֆանտաստիկ գինի է։ Բոլորին արթնցնող, ամէն հարբածները, աս ինչ գինի է։ Ամէնուն արթնցուց։ Ամէն հարբածները ասանկ եղան։ Ու, աս ինչ է, կանչեցին։ Հարբած մարդը չի գնար, անա գնա շեֆիդ կանչէ, եկուր մէկ հատ տեսնեմ, աս ինչ գինի է որ բերեցին տուեցին։ Վաու, չէ, ինքը ըսաւ, աս ինչ է։ Աս ինչ է, արթնցան։ Ինչի՞ն էր պէտք, որ ջուրը պիտի լեցնէին տակառիկներու մէջ։ Ինչո՞ւ։ Կրնա՞ք այդ հարցին պատասխանեք։ Ըսի, ես ջուրը լեցնողն եմ։ Տէրն ալ այդ ջուրը վերածողն է գինի։ Դուն պիտի պարապ չսարապ քու remote control-ը, քու պուլտը, քո հեռակառավարման վառարանը։ Ասանկ նստիս ու Աստուած պիտի հրաշք ընէ քեզի համար, հա՞։ Ջուրն ա չլեցնես գոնե։ Շատ մարդիկ այսպէս են։ Դե թող Աստուած ընէ։ Յաւիտեանս յաւիտենից գնաց այդ մարդը։ Ու իմ ամենաֆանտաստիկ պատմութիւնը։ Ուֆ։ Բացէք Եզեկիել 37։ Վերջին պատմութիւնն է։ Թշնամին կը սարսափի, սատանան կը սարսափի, երբ որ Աստուած մարդ կը սկսեն համագործակցել։ Հոնդեղն է իր պարտութիւնը։ Մէկէն, վերջացաւ։ Եւ կը նախանձի ալ մեզի։ Նախանձի մասին կը խօսէի։ Կը նախանձի սատանան քեզմէ, որովհետեւ իրեն հետ չի համագործակցիր Աստուած։ Աստուած իրեն հետ չի համագործակցիր։ Աստուած իմ ու քու հետ կը համագործակցի։ Եկուր իրար հետ բան մը ընենք, հզօր։ Գիտես, սատանան ալ իր հերթին կ'ուզէ, իր կարգին կ'ուզէ մարդու հետ համագործակցի։ Կաս ես քեզի աս բաները տամ, աս դուն կիրակի եկեղեցի պիտի չերթաս, գիտես, չէ՞։ Օրթախ, դուն եթէ կիրակի եկեղեցի չերթաս, ես քեզի դոլարով աշխատավարձ կու տամ։ Կէսօրէ վերջը եկուր իմ հետս եղիր, քեզի լուրջ բաները պիտի տամ։ Ասանկ խենթ է ինքը։ Overtime աշխատիս նէ։ Քեզի գիտես որքան պիտի օրհնուիս։ Կանաչ։ Կապոյտ։ Հա՞։ Overtime։ Ես չեմ կրնար, եղբայր Սեւակ, ո՞վ է Սեւակ։ Overtime ըրեր են, ադոր համար 8 ամիս եկեղեցի չեմ գար։ Լաւ ենք, գէշ չենք։ Աղօթե ինձի։ Այդ ատեն կ'ուզեմ ըսել, ես քեզի երբեք չեմ աղօթեր, ես Աստծո կ'աղօթեմ։ ինձի չէ, Աստծո։ Ատի եղաւ, քեզի համար կ'աղօթեմ, որ Աստուած խելքիդ վրայ դուռ մը դնէ, որ գոցես, որ սատանան այլեւս չմտնէ հոն տեղը։ Հասկցանք իրար։ Ատ օրթախին ճանչցա՞ր։ Երբեք օրթախ չըլլաս հետը։ Գործակից եղիր մեր տէրերու Տէր, արքաներու արքայ, Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսի հետ։ Հալելույա։ Եզեկիէլ 37, առաջին խօսքէն. «Տիրոջ ձեռքը վրաս եղաւ ու Տէրը զիս հոգիով հանեց, դաշտին մէջ դրաւ։ Անիկա ոսկորներով լեցուն էր։ Զիս անոնց շուրջը պտտցուց, անոնք դաշտի երեսին վրայ խիստ շատ էին եւ խիստ չորցած»։ Ըսէ՝ չորցած ոսկոր։ Տէրը ինծի ըսաւ. «Որդի մարդու, այս ոսկորները կրնա՞ն կենդանանալ»։ Աստուած մարդուն կը հարցնէ։ Ըսի. «Ով Տէր Եհովա, դուն գիտես»։ Ինծի ըսաւ. «Այս ոսկորներուն վրայ մարգարէացիր, մարգարէութիւն ըրէ ու անոնց ըսէ. "Ով չորցած ոսկորներ, Տիրոջ խօսքը լսեցէք։ Այսպէս կ'ըսէ Տէր Եհովան այս ոսկորներուն. ահա ես ձեր մէջ հոգի պիտի դնեմ ու պիտի կենդանանաք"։ Մարդն է խօսողը։ Ասի մարդն էր ըսողը։ «Եւ ձեր վրայ ջիղեր պիտի դնեմ ու ձեզ միսով պիտի պատեմ ու ձեզ մորթով պիտի ծածկեմ ու ձեր մէջ շունչ պիտի դնեմ ու պիտի կենդանանաք եւ պիտի գիտնաք թէ ես եմ Տէրը"։ Օհո։ Ես մարգարէութիւն ըրի, ինչպէս ինծի հրամայուեցաւ, ու հազիւ թէ մարգարէացայ, ձայն մը լսուեցաւ։ Շարժում մը եղաւ։ Ոսկորները իրար մօտեցան, ոսկորը իր ոսկորին։ Տեսայ թէ անոնք ջիղերով ու միսով պատուեցան ու մորթով ծածկուեցան, բայց անոնց մէջ շունչ չկար։ Այն ատեն ինծի ըսաւ. «Շունչին մարգարէութիւն ըրէ, շունչին մարգարէացիր, մարգարէութիւն ըրէ, որդի մարդու, եւ շունչին ըսէ. Տէր Եհովան այսպէս կ'ըսէ. "Ով շունչ, չորս հովերէն եկուր եւ այս սպանուածներուն վրայ փչէ, որպէսզի կենդանանան"։ Ես մարգարէութիւն ըրի, ինչպէս Տէրը ինծի հրամայեց, ու շունչը անոնց մէջ մտաւ ու կենդանացան ու իրենց ոտքերու վրայ կայնեցան ու խիստ մեծ բանակ եղաւ։ Ինծի ըսաւ. «Որդի մարդու, այս ոսկորները բոլոր Իսրայէլի տունն են։ Ահա անոնք կ'ըսեն. "Մեր ոսկորները չորցան ու մեր յոյսը կտրեցաւ"»։ Ատ ինչուներն են։ Մենք կորսուած ենք, ինչո՞ւ։ Ուստի մարգարէութիւն ըրէ ու անոնց ըսէ. "Տէրը Եհովան այսպէս կ'ըսէ. ահա ես ձեր գերեզմանները պիտի բանամ ու ձեզի գերեզմաններէն պիտի հանեմ, ով իմ ժողովուրդս, եւ ձեզ Իսրայէլի երկիրը պիտի բերեմ, երբ ձեր գերեզմանները բանամ ու ձեր գերեզմաններէն հանեմ, ով իմ ժողովուրդս, պիտի գիտնաք թէ ես եմ Տէրը, իմ հոգիս ձեր ներսիդին պիտի դնեմ։ Իմ հոգին, Սուրբ Հոգին ձեր ներսիդին պիտի դնեմ ու պիտի կենդանանաք ու ձեր երկրի մէջ պիտի հանգստացնեմ ու պիտի գիտնաք թէ ես Տէրս խօսեցայ ու ըրի։ Ես եմ Տէրը, խօսեցայ եւ պիտի կատարեմ"։ Հալելույա! Փառք քեզ, Տէր։ Աստուած իր խօսքի Տէրն է եւ Տէրն է, տէրերու Տէրն է։ Հալելույա! Փառք քեզ, Տէր, եկէք ոտքի կենանք։ Ես այս խօսքը մարգարէական ձեւով կը հռչակեմ մեր հայ ժողովրդի վրայ, մեր դառնացած հայ ժողովրդի վրայ, որ ամէնը կը ողբան եւ կ'ըսեն. "Մենք ընդամէնը չորցած ոսկորներ ենք, այսքան զոհ տուինք"։ Աստուած կրնայ ձեզի մեռելներէն յարութիւն տայ, ով հայ ժողովուրդ, եթէ հաւատաս, որ Աստուած իրապէս կայ, դարձիր իրեն, հռչակէ, որ Տէրն է միակ Աստուած, եթէ դուն արդէն ապաշխարես, եթէ դուն կանչես, ես կը լսեմ ու քեզի կը պատասխանեմ, Երեմիա 33:3։ Եթէ դուն լսես Աստուծոյ ձայնը ու ուշադրութեամբ կատարես, քեզի բան մը, դժուար բան մը ըսաւ, բան մը ըսաւ։ Աստուծոյ մարգարէն ինչպէս օրհնեց այդ աղքատ որբեւայրու տունը։ Կրնար ըսել. "Ես կ'ամչնամ երթամ դրացիներէն պնակ մնակ ուզեմ, թող պնակով մնակով հրաշք կ'ըլլայ եւ պնակով կայ ամէն ինչ, հացը, ամէն ինչ, իւղը եւ այլն եւ այլն"։ Բայց խոնարհաբար ըսաւ. "Այո, ինչ որ կ'ըսես կ'ընեմ"։ Ինչ տարա կար, ինչ կաթսայ կար, ամէնը բերեց դրեց Աստուծոյ մարդու առջեւ, ամէնը լեցուան։ Ըսի. "Ես իմ քայլս, Աստուած իր քայլը"։ Ճանչցիր քու Տիրոջը։ Աստուած ուխտի Աստուած է։ Աստուած պայմանաւորուածութեան Աստուած է։ Աստուած կ'ըսէ. «Դուն կ'ընես, ես ալ հետդ։ Չես ըներ, ուրեմն չես հաւատար»։ Հալելույա։ Մեր զօրաւոր Աստուած, շնորհակալութիւն քեզ այս հրաշք խօսքի համար։ Այս խօսքը, ոսկորներ կենդանացնող այս խօսքը, թող մարմնաւորուի այս ընտանիքի կեանքի մէջ, այս եկեղեցիի կեանքի մէջ, ամէն մէկ անհատի կեանքի մէջ։ Թող որ ընդունէ իր հրաշքը ամէն մէկը, Տէրը ձեզի բան մը կ'ըսէ, որ պիտի ընէք։ Կրնայ ըլլալ անիմաստ բան թուի։ Ելիր, գնա, աս բանը ըրէ, ու ես քեզի պիտի օրհնեմ։ Դուն կ'ըսես. «Ա»։ Հալելույա, մեր երկնային Աստուած, օրհնեալ ես դուն։ Յաւիտեանս յաւիտենից օրհնեալ ես դուն, կենդանի Աստուած, համագործակցող Աստուած, մեր գործընկեր Աստուած, մեր սուրբ Աստուած, մեր խօսքի Տէրը եղող Տէր Աստուած։ Դուն ինչ որ կ'ընես, կ'ընես, ինչ որ կը խօսիս, կը վերածես ֆիզիկական իրականութեան, Տէր, օգնէ որ հաւատանք, Տէր, օգնէ մեզ այս անհաւատներուս, թերահաւատներուս, դառնահաւատներուս, որ մենք չենք ուզեր քեզի ըսենք այո եւ ամէն։ Մենք կասկած ունենք։ Մենք կասկած ունենք քու վրադ, Տէր։ Մենք չենք ուզեր լսել քեզ։ Մեր հոգին կը մարգարէանայ հիմա, մեր հոգին կը խօսի, մարգարէական կ'աղաղակէ, որ ես անհաւատ եմ, որ ես չեմ կրնար քու ընկերութիւնը ընդունիմ, ես մերժեր եմ քեզի, ով Աստուած, ես այս եմ, ես կը մտածեմ, որ ամէն ինչ դուն պիտի ընես, ամէն ինչ, ներէ անհաւատ հպարտիս, որ կը մտածեմ, որ ամէն ինչ դուն պիտի ընես, ով Աստուած, ամէն ինչ, ես կը մեղադրեմ աջ եւ ձախ, բայց ոչ ինծի, որովհետեւ ես անմեղ եմ։ Աս մեր հոգին է, որ կ'աղաղակէ, աս մեր անպարպար հառաչանքն է, որ կը թարգմանուի։ Հենց հիմա այս մեր լեզուներն են, որ մէկէն թարգմանուած կու գան, ով Տէր Աստուած, ներէ մեզի մեղաւորներուս, մեզի պղծուածներուս, որ մենք հեռացեր ենք եւ չենք ուզեր քու համագործակցութիւնը, ով Տէր։ Քի փրընթէ սափլօ քրոմի շավլէ սեքրօ։ Մենք ծոյլ ենք ու չար ենք։ Մենք ծոյլ ենք ու չար ենք ու չենք ուզեր, որ քու ձեռքդ մեր կեանքի մէջ խառնուի, որովհետեւ քու կամքը մեր կամքը չէ։ Քու կամքը տհաճ է մեր քիմքին։ Քու պատուիրանները հաճելի չեն, որովհետեւ մենք մեր խելքի ուզածը կ'ուզենք ընել։ Քրեստի փրափակոթոսի փիտա։ Պլեմեքէ պեսի փոնոցոքո։ Մեր Աստուած, այո, մենք այն խստապարանոց ժողովուրդն ենք, որ չենք ուզեր քու պատուիրաններդ մտիկ ընել։ Քու քաղցր պատուիրաններէն հեռացած, զատուած ենք։ Մենք առանձնացած ենք սատանայի համար։ Մենք առանձնացած ենք եւ քեզի չենք ուզեր ենթարկուիլ։ Ահա այս է մեր հոգիի աղաղակը առ Աստուած։ Եւ Տէր Աստուած, կը խնդրենք, մեր այս տհաճ ձայնը լսէ ու ներէ մեզի, ով Աստուած, եւ թեքէ մեր համագործակցութեան ուղին դէպի քեզ։ Թող դառնանք դէպի քեզ, ով Աստուած։ Քլեֆոսա մեթելխրոշի փաթալադիսա, մլեվլե պրոտոսինքին թավլուխաբոշեդենեսա։ Տէր Աստուած, մաքրէ մեր գործած ամէն անօրէնութիւնները, որ հեռացուցեր են, զատեր են քեզմէ ու քեզի մէկ ըրէ մեզի հետ։ Նոր հոգի, նոր սիրտ արարէ մեր մէջ, որ մտածելակերպը մեր նորոգուած Քրիստոսի միտքի նորոգութիւնով շարժինք քու ետեւէն ու միայն ու միայն քեզի հետ համագործակցինք եւ ոչ թէ կորսուած իշխանի, այն ինկած իշխանի, որ իշխան էր եւ որոշեց առանձնանալ քեզմէ զատ, քեզմէ դուրս, ով Էլոհիմ Աստուած։ Մենք չենք ուզեր համագործակցիլ իրեն հետ։ Մենք կ'ուզենք կատարել միայն ու միայն քու փափաքով, Տէր Աստուած, եւ ոչ թէ ինկածի հետ, եւ ոչ թէ ինքնաւորի հետ, ինքնաւոր այդ հրեշտակի հետ, ինկած հրեշտակի հետ։ Օ, հալելույա։ Օ, հալելույա, օրհնենք միայն Յահին, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, ամենակարող Տէր Աստուածը, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին։ Ան է միայն մեր Աստուածը եւ միայն մեր գործընկերը, որուն ըլլայ փառք, գոհութիւն, մեծարանք, հիմա եւ միշտ, յաւիտեանս յաւիտենից, եւ բոլորս աղաղակենք ամէն։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Փառք քեզ, Տէր, որ կը խօսեցնես համրին, ինձմէ սկսած։ Փառք քեզ, Տէր։ Փառք քեզ, Տէր։ Հալելույա։ Ամէն։ Եւ ես կխնդրեմ փառաբանութեան խումբը կամաց-կամաց հոս գայ։ Եկէք հիմա ապաշխարութեան աղօթք ընենք, մինչեւ որ կը փառաբանենք։ Գիտէք ինչ պիտի ըսենք։ Տէր, ներէ, որ մենք քո գործընկերը չենք եղած։ Առիւծը մռնչացեր է Յուդայի ցեղի, ու մենք չենք վախցած։ Խնդրէ Տիրոջը մտքիդ մէջ հիմա, որ Տէրը քու հետ համագործակցող ըլլայ։ Եթէ Տիրոջը վիրաւորեր ես, խնդրէ, որ Տէրը քեզի ներէ։ Տէր, ես քեզի հեռացուցեր եմ։ Չնայած քիչ առաջ արդէն լեզուներով խօսքի թարգմանութիւնը կու գար, մեր հոգիի աղաղակն էր ատի։ Հոգիի աղաղակն էր, այդ անբարբառ հառաչանքն էր, որ Տէրը կը հասկնայ ու Տէրը բացայայտեց, թէ ինչն էր ատի, որ մենք ինչպէս գործընկեր եղեր ենք սատանայի հետ։ Ոմանք գիտակցաբար եւ ոմանք անգիտակցաբար։ Տէր իմ Աստուած, ըսէ, Տէր իմ Աստուած, ներէ ինծի իմ գործած ամէն մեղքերը, ներէ, որ ես սատանայի հետ հաղորդակցեր եմ, իրեն այո եմ ըսած, իր ծրագիրներուն ամէն եմ ըսած, ներէ ինծի, Տէր, մաքրէ ու սրբէ, առանձնացուր ինծի, սրբացուր ինծի քու արիւնովդ, որ ես սուրբ ըլլամ, կանչուած ու ընտրուած ըլլամ քու արքայութեան համար։ Տէր, ներէ, որ ես գիտակցաբար այո եմ ըսած սատանային։ Գիտակցաբար դրամապաշտութեանն եմ այո ըսած։ Դրամի համար քեզի դաւաճաներ եմ, Տէր։ Տարբեր պատճառներով ուրացեր եմ քեզի, Տէր։ Հիմա ըսէ, Յիսուս, քու առջեւդ եմ ես, քու արիւնով սրբուած ու մաքրուած։ Ես կը հաւատամ, որ 2000 տարի առաջ ինծի համար եկար, որ գործակցես իբրեւ մարդի որդի, որպէսզի մարդոց որդիներուն փրկես։ Դարձար մարդ, որ մարդոց տանիս Աստծո քով։ Շնորհակալութիւն, Յիսուս։ Փառք քեզ, մեր Հայր։ Շնորհակալութիւն, Սուրբ Հոգի, որ միշտ մեզի հետ ես, որ մեզի փրկեր ես, որ մեզի կը տանիս մինչեւ գահի մօտ։ Փառք քեզ, Տէր։ Հալելույա։ Եւ աղաղակենք ամէն։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Տէր։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Փառք քեզ, Տէր։ Վերցնենք որեւէ պզտիկ երգ մը ու սկսենք ատոր շուրջ խոկալ, ինչ էք դուք ըրած, ինչ էք ձեր կեանքի մէջ ըրած, հանէք ձեր, պոկէք, հանէք ձեր կեանքի մէջէն։ Յիսուսի զօրաւոր անունով։ Խոկա, խոկա, ներսդ։